Hi, welcome to another Genshin stream. Come on, click. There we go. How are you doing today? Hope you had a wonderful evening yesterday and are now ready to play some more Genshin with me. It's Genshin time. Hey, Hawk. What's up? How's it going? It is Genshin time indeed. Today we will, we'll dive into the character quest, obviously. And then we'll have to see, because sniff. So, yeah. Prepping everything for the con this weekend. Alright. Gonna be a little bit still hate this one. I mean... Oh, before I forget. Was it? No, where was... Oh no, wait, it's 6 of 8. Yeah, I'm stupid. I think the Abyss is fine. Like, it's not too terrible, it's not too hard either. So yeah. Alright, so Judgment Day, I see. What kind of con, by the way, is this weekend? I have no idea. AnimeCon? Alright. You can't damage Coppelia if they have an ice shield. That is... I mean, you have to break through the shield, yeah? It's starting tomorrow. Well, yeah, okay, but... Actually, wait, no, tomorrow's Friday. That's your day off. I see. I see where this is going. I see where this is going. And it's in your backyard. Nice. You must have a pretty spacious backyard. But no, I get it. そうなの。フォンテーヌ邸を探し回ったんだけど、リネットは数日外で走り回ることになるって言った瞬間、耳をペタンと伏せちゃった。フレミネは知らない人が多そうだと思ったのか、ヘルメットで顔を隠しちゃったよ。チオリやシャルロットはどうだ? I don't know. I've kind of burned out on cons for pretty quickly. Like I went to the first 3 Gamescoms in Cologne. The first time was amazing. The second time was great, but it kind of went down from there. And after a little break of like, I don't know, 2 or 3 years, I went there again, and it's completely like, forget about it. And so I'm just never gonna go to a con again. How many friends? Every single time I was with a group. I am not going there on my own. Like I don't see the point, right? But yeah, you. So yeah. Like the first 3 times was with people from further away in Germany. Actually, the first time was the first time I saw them in person. So I guess you kind of see the theme there. But yeah. What do you do there? So you basically get to stand in line a lot, and after you stood in line a lot, you get to you can place some early alpha versions and get like feelings for games. At some point, Riot had their like League of Legends European like finals there basically. So we went there. We went there to watch that on that day essentially. Food, you forget about it. It's way too expensive. I'm not going to buy food on a convention. It's not going to happen. It doesn't matter how exotic it is. It's not going to happen.
Oh my god, food on conventions is way too expensive. Like I might as well just burn my money on the street. Same thing. What's the food you wouldn't get otherwise? Yeah, I can't say the same about the food that I've seen at conventions. Oh, you know what? No, I can't get food that bad anywhere else. That's true. Yeah, that's very true. Yeah, but it's like, look. Do you know those little paper God damn it, my memory is failing me right now. Well, I have no idea, but these little paper plates that you get where there's just you get them everywhere, right? And in bakeries even, and there's like different sizes, and I'm talking about the smaller one. And they have back then they had like slices of pizza the size of that for like, I want to say 11 euros at the time. So forget about that. Japanese food I can get here, so it's I don't have to go to a convention for that. But yeah, it's like my convention experience is pretty bad, so I'm just gonna stay away. 聞いてみたんだけど、二人とも最近忙しくて時間がないんだって。うちのメンバー I たちには imagine 数日 you'll ゆっ get く some り休んでって takoyaki 言っ and たば all かりだ the から like みんなに声をか Mimi けるの stuff. も気が引けて。 Yeah, okay, takoyaki, there we go. 困ったな。よ、ナビア、クロリンで。あら、相棒とパイモン。ヤッホー。ナビア。あ、もしかして。あ、チャンスだ。We're so fucked. What are you going to do? We're just passing through. Bye. お前ら、何か困ったことでもあったのか？そうなの。相棒、今とんでもない難題を抱えてるんだけど、あんたたちにしか解決できないことなの。大げさじゃないのか？いや、全然大げさじゃない。もうどうしようもないんだ。What kind of problem? Tell me about it. 旅人、パイモン。Mm-hmm. ファントムハンター、審判の時を一緒に遊んでくれない？ Nope. なんだって？フォンテーヌのテーブルトークシアタ I ークラブが have 出した no idea. テーブルゲームのシナリオだ。テーブルトークシアターゲームって聞いたことあ But る？ it is probably because 友 Navia 達 is とテー with ブル her. を囲んでキャ I'd ラクターを imagine. 演じながらシナリオを進めていくゲームなんだけど、私小さい頃から大好きなの。へえ、面白そうだな。私もクロリンでも It's weird 昔から though. この回のメンバー But よ。 the same. で、最近メンバーが新しいシナリオを作ったから試し I に遊 mean, んでみてほしいって言って The きた same の。 thing happened with the Liney quest, didn't it? Like in the Arkan quest, you just basically turn your back at each other and go away frowning, like, oh yeah, okay, this is like, what the fuck? You kind of betrayed us. We are not going to trust you again. And then you start the character quest, and they're like, hey, buddy, how is it going? It's like basically the same 180. Florinda definitely. There's at least there's no bad blood between us and Corinna, right? She's just usually like she's just not that open to us, but yeah, no, I get it. だからこれは
新しいシナリオ I なの get よ。 it. でもって私たちが初めてのプレイヤーってわけ。私有段階のシナリオは普通多くの問題点があるものなんだけど、今回のものは完成度が高いし作者の考察も行き届いていて、 Well, the なか first なかよくできていると思う。 it depends on what you say spoken. If you mean spoken about private matters, I think exactly never. Of course they have spoken, but it was more in an official manner, right? Obviously, initially in the courthouse and in the Archon quest before this, they talked as well. And I believe Clorinda actually, yeah, so Clorinda came to help out Navia at some point as well. So that's why I mean I can see these two being, you know, a bit more intimate. Sounds so wrong, but a bit more like they know each other, right? They might be friends. But with Traveler, I don't know. Yeah, Effort. What's up? New trails on Switch got dropped or leaked or whatever? No, there's a demo. There's a demo that has the prologue chapter playable. Like the entire prologue chapter is playable, and the demo on PlayStation has the prologue chapter and the first chapter playable. But yeah, they released the demo basically a month early. Before, like, a month leading into the release. So yeah, there's that. So many spoilers to avoid? Oh yeah. What's really weird to me is that the demo for the PlayStation version has more content. Like, that's weird. Why isn't the demo for the Switch the same? But you know what? No, it's because the Switch is more limited in capacity. Never mind. That's probably why. But yeah, it is what it is. It's not like I can just binge it anyways, right? So you surprised the Switch is even getting the game? I mean, didn't this? Yeah, the Switch got the. You know what? No, this is a new engine. You're right. New mana. Yep. And no vacation. Don't forget Nordics at the end of the year. It's a busy year. It's a busy year. Nordics? East 10. I can tell you're not that interested. Otherwise you'd know. You're glad you don't care about Final Fantasy 14 anymore? Yeah, I can imagine. Oh, okay, I see. But yeah, it's drains so much time. Don't all MMOs do. But yeah, it's gonna be it's gonna be Trails for a while. It's after that we'll see how late into the year it is, and if you've heard anything new about Nordics. And if there's enough time, there should hopefully is. I'll definitely go for Mana next, and then that probably leads straight into Nordics. So yeah, we'll see. If it releases in autumn though, then there's gonna be an issue. If Nordics actually releases autumn and like early autumn, then GG.
Spending time with the same thing for over 10 years now. I never played 14, so yeah, okay. Priorities, yeah. Trails first. ストップストップ。私はシナリオ読まずにあんたに渡したんだからネタバレしないで。とにかくこのシナリオには4人のプレイヤーが必要なんだけど1人足りないんだ。Took a break from 14 for 5 years. Oh, yeah, okay. Yeah, that means you're playing it again, right? Oh boy. Oh boy. It's basically, that must basically feel the same as when you start playing Genshin now and it's just content. Like, okay, help, help. You're right. Right, that is big plus. A big plus, big problem there. And we are the final player. Got the Paimon. You are it. We are out. あんたもそう思うでしょ、相棒。でも、オイラと旅人って2人だけど、いいのか？ 問題ない。プレイ体験を損なわないよう Not as overwhelming. 実際の参加者数に応じて進行は調整する。どうする？遊んでみるか？お前に任せるぜ。 I always have a friend in need. Count me in for a great script. よかった。これで問題 You were 解決だ。 born in 14 mold by it. I've played a lot of MMOs. The one that I spent the most time in. Ooh. I think it's World of このシナ Warcraft. リオに合わせ That's at least the one I was the most serious about, but it could also be Guild Wars 1. 進行役であるゲームマスターが持っているシナリオは完全なものではない。初めのストーリーをクリアしてやっとシナリオ担当から次の章のシナリオを I'm 受 not け取れるんだ。 certain. さらに参加者に臨場感を与えるためにクラブはシナリオのシチュエーションを再現する。そして初日の集合場所はシナリオ担当が教えてくれるまでわからないというわけだ。おお、シナリオの作者もかなりこだわってるんだな。ワクワクしてきたでしょ。ゲームマスターですら物語の結末を知らないんだもの。あなたたちと一緒に結末を見届けられるのを楽しみにしている。他のみんなはチオリアで待ってるから先に合流しておいて。私は後でシナリオ担当と一緒に向かうよ。ああ、焦らず足元に気をつけてな。もう子供扱いしないでってば。そうね。今回はどんなキャラクタ So ーを we're 演 definitely じよう playing かしら。 D&D now. 今回は普通の技能を習得してくれ。それと動物を見かけるたびに説得しようとするのはやめてくれ。 But why not? Silence Night. You picked up 14 with the Realm Reborn beta pretty early then. Took a break after the release of Shadowbringer in 2019, so it's played a long time. Picked it back up halfway 2023 and played until year end. And now we're totally done with the game. Well, I mean, that's fair. 気ぃつけるぜ。 Oops. That's not W, that's E. That is very fair. Like my MMO history is not that long. But for World of Warcraft I basically started with was it at the end? No, it was at the very start of Lich King basically. And I played for the entire expansion, including some serious like serious raiding. Pretty a bit less than halfway through the expansion basically, and from there on. And then at the end, basically when they released the Cataclysm launcher, so you could preload the expansion,
my university started, so I had to stop. You started at the end of 1.0, played through till Stormblood, and then took a break till last year, 2 years ago. Oh boy. Yeah, I mean 6 years. I'd count that like playing an MMO for 6 years straight is pretty long. 待たせたな。おや That's 戻ってきたのかい a weird combo. あれ旅人にパイモン驚いたよ。一緒に遊んでくれるのは君たちなのかい？ So we dropped the game basically at the same time then, huh? 残り2人のプレイヤーってお前たちだったのか。お前たちもテーブルトークシアタークラブのメンバーなのか？ Hey, you two. 僕はあくまで幽霊部員って感じかな。あん Drunken まりイベントに Pandas, は参加して Mr. ないんだ。 Pandaria. Yeah, that's way after I ルー already フドエテ stopped. の館ではよく進行役としてリネットとフレミネに付き合って似たようなゲームをやってるけど、プレイヤーとして参加するのは初めてだから、みんなと一緒に楽しめるといいな。僕はメンバーじゃない。ただ朝からクロリンデがうちのドアをノックする音で起こされてね。いいシナリオがあるって聞かされたから参加するって決めたんだ。興味が終わりなら紹介しましょう。入会費用が4割引きになりますよ。 Wow. それは今回のシナリオのクオリティを見てから考えるよ。楽しかったら入らせてもらうね。クロリンデはよくテーブルトークシアターをやってるのか？クロリンデさんはクラブ屈指のベテランゲームマスターなんだよ。ああ、まだ上下関係があった頃から噂には聞いてたよ。ただの趣味だ。驚くほどのことでもない。そうだったのか。厳かな決闘代理人としてのお前しか知らないからテーブルトークシアターの進行を取り仕切ってるとこなんて全然想像できないぜ。 Not that far. I mean, no, it's still Cataclysm and then yeah, so it's an entire expansion. 2 years is a lot of time. But yeah. You played them or you didn't play them? I get you. Not in MMO terms, okay, fair enough. So yeah, you didn't really go raiding and all that stuff, huh? Which is basically that's basically what WoW was for me in the second half. Just prepping for raids and then raiding. In the meantime, I mean, you know what I do. I tried to just complete as much of the earlier content starting there as I could, because that's what I do. I kind of wanted to at least see parts of the earlier story and the earlier areas, even though you totally don't have to. And my verdict is that while gameplay wise Lich King was definitely far superior than Burning Crusade, I would have loved to play during the Burning Crusade era, because the areas and the raids, the dungeons seem very interesting. WoW raiding is both best and worst, easily the best part of the game. Easily. Easily. So, if we have a problem with any of the rules, do we have to submit a dual request to you? Nice. 面白い冗談だ。プレイヤーを困らせたりしない。仕事とプライベートは別だ。法廷での私はフォンテーヌの法律と規則を代表し、 The community is the worst. 己の名誉を守りたい者に公平な決闘の機会を与える。 Well, I was part of a raid guild, right? I didn't raid with randoms. It was a guild with a more or less fixed group, at least a fixed core group. That was pretty big, honestly. We had like I want to say 3 flex slots or something, and yeah, the most system ever known, most toxic. Oh,
at some point I was like top 5 DKP because nothing ever dropped for me. And then the new patchwork had a mage trinket and it dropped. And I was just like, this is mine, and just dropped all my DKP on it. And everyone was like, okay, it's fine, it's yours. Nah. We didn't really have DKP penalties like that. But yeah, I just dropped my this is mine. I looked at the DKP of the highest DKP holder mage in the group, and I was like, yeah, I'm just going to say no, this is mine. It's okay. To be fair, I hadn't had anything for a long time. So yeah. I personally didn't have an issue with the DKP system at all. Either I could afford something or I couldn't. Like, that's just how life works, basically. しかしプライベートでは私も皆と同じごく普通の人間だ。怒ることもあれば悲しむこともある。 You are fully running Xeramas in Lich King, but was fully geared and just collected DKP. Leaders saw your huge pile and suddenly decided all DKP had to be wiped for the raid release next. Okay, no, that did never happen. Like, I think, yeah, DKP would have been reset when the new expansion came out. That's just bullshit. No. No. That would have never happened in our guild. Never. At least not mid-expansion. Like, once a new expansion starts, it's a different story, right? Because people need to get to the end first, and it's like... And then all of a sudden, like, someone with a lot of DKP just suddenly starts entering the raids again and then can just get all the loot, even though it's his first day participating again. That kind of sucks. Yeah, but the fact is it happened. Yeah. It's just I get it. I get it. But again, then you were just in bad circles. No, well, you say that, but in the end, if you are part of a fixed group, then getting like distributing gear to people who attend more often or always, in my case, would like definitely benefits the entire raid, because you're good. I was a mage, so our raid DPS goes up basically, right? But obviously healer and tank stuff is priority on healer and tanks, right? Obviously. And like well-geared tanks are just, without them you can't do the raids, and also it's gonna make life easier for everyone, and the same is true for the healers. So they should have added DKP taxes every month of inactivity. You know what? That's a good point. You're one of the tanks. They dared to mess with the tank. Oh my god. That's pretty ballsy. Let's put it this way. That's pretty ballsy. Okay. It's not like you can mess with DDs because you can replace them easily, but yeah, that's just bullshit. That's just bullshit. I guess that's a good point to say bye. And it's not like yeah, I don't know.
Yeah. 嘘だろ。君とあんなに長 Let's く一緒に let's いたけ just ど、 not, 一度も valuing 泣い your てるとこな time んか見たことないよ。怒ってるとこは結構見た and け the ど、 effort you put それとも into あれは怒っ just てるように getting 見 the えた guild だけ。 this far, basically. あれはすべて仕事の時の私で You're す、 better off elsewhere then. そうだったんだね。プライベートでも君は気持ちの浮き沈みが少なそうだけど。泣いているところが見たいのですか？ Yeah. それは少し難しいかもしれません。怒るのであればもう少し簡単なのですが。いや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 、そういうわけじゃ。 Yeah, it's true. みんなただいま。紹介するね。こちらがシナリオ担当のフロリアンさん。 But if you get everything in the 皆さん、 first go, はじめまして。 then it's like, よろしくな。 why even bother フロリアンも going 決 at 闘 like 代理人 grading なの a か？ lot, right? ああ、いえ。これはクラブの保有している衣装です。ゲームで他のキャラクターを演じることがあるので、大変な仕事だね。大したことではありません。プレイヤーによりストーリーに没入してもらい、楽しんでもらうのが私たちの役目ですから。それでは簡単にご紹介しますね。今回のシナリオはファントムハンターの歴史をモデルにしています。皆さんにはとある時代のファントムハンターになりきって街で起きた一連の事件を解決していただきます。ファントムハンターの歴史なんておいらそんなに知らないけど、大丈夫なのか？はい、全く問題ありません。簡単にご紹介しますね。ファントムハンターとは特殊な剣術を受け継いで魔物を狩り街を守る人々のことです。彼らに関する物語は昔々のレムリア王国、そして最初の狩人カッシュオドルの時代まで遡ります。詳細はまた皆さんご自身で調べてみてください。ああ、私もやりながら詳しく説明しよう。さて、Interesting. 勇敢なハンターたちよ、未知なる冒険の旅に出る準備はできていますか？一気にそれっぽくなってきたな。いいでしょう。あなた方の決意に満ちた眼差しは確かなもののようです。それではこちらへ。さあ、旅を始めてください。ストーリーの流れに合わせて特定のシーンに向かうというわけかい？斬新なアイデアだね。それで手紙の内容は？ That's why 14 just gives you tokens. The 2 tokens for gloves, 4 for a head, 6 for a chest piece, and you roll. You roll for the tokens. Oh, so it's more like generic loot that you. Okay, I get it. Yeah, but you still have to like roll for them. Having a non-taxi or piece of currency that only select few who have lots would be akin to political system in the US. Yes. Yes, it's not only in the US, it's everywhere. But I guess in the US it's the most like visible. 8 people raids, yeah, that's a different story. But it's just imagine you could invest DKP in anything. You wouldn't even need to raid anymore to get stuff at that point. You can just have your DKP work for you at some point. And then you get interest, right? And that's how you get NFTs in games. Yep, basically. Oh man. Passive DKP income. Decom, yeah. Basically.
Man. I have a wild story to tell, but at the same time, I can't. But oh boy, it's yeah. You played this Ni no Kuni gacha game, and they have a system where you can convert your Primo Gems into NFTs and then sell and buy those. Oh my god. Oh no. Oh no. Okay. It's not something from the future, it's actually a real thing already. Oh, fuck. Yeah. I'm sorry I had to bring that up then. Everyone, forget about it. That's not a real thing. It doesn't happen. 第一段階のシーンの具体的な場所と会場の使用許可書ですね。用意周到だ。みな忘れ物がないよう持 Tax ち物を確 evasion? 認してくれ。 Yep. 準備ができたら一緒に指 There's 定の better 場所へ ways 向こ to う。 evade taxes よ though. ーしファントムハンター招待出発 Especially if you're in for the long game. Like if you have about 10 years to like if you're okay with waiting 10 years, you can evade basically all taxes with with a certain like trick in Germany. It's funny. You have a link? Oh no. 行くで Yeah, sure. Oh, it's a YouTube link even. Oh. Oh, that. Huh? お Huh? I have a to-do pile. 今やったら何か話したるで Yeah, I'm not gonna go through the entire thing now. Yeah. Oh, it's over here. Thought it was in Fontaine still. But yeah. Basically, taxes are just for the poor, right? You mostly have taxes deduced automatically from their income. They do, and you still have to do your taxes. Because even though the government knows exactly how much money you made, you still have to tell them again. And if you make a mistake, you are fucked. So, yeah. Now, I will say that they simplified the process a lot. If you don't have any side incomes. However, that doesn't help me because I am renting out an apartment. So I still have to do everything. 運命判定カードまで用意されてる運命判定カードってなんだい行動が成功するか失敗するかを判定するためのカードです。持っている技能を使うときに必要になります。お菓子とお茶も自由に食べたり飲んだりしていいの手紙にはそう書いてあった。いいねまるで友達 That's と a のパー nice ティーみ D&D たいだ session.
バイモンはファントムハンターというよりお菓子ハンターだね。 Taxes are weird. I mean, I'm not doing my taxes on my own. Like I think I'm not even allowed to because of the whole renting thing. But yeah, I'm just paying about 150 a year or something like that to have my taxes done for me, and they do a fantastic job. They just like ever since I've gotten so much money back. You have no idea. So yeah, it's like, it's fine. It is kind of weird, yeah. お菓子ハンターパイモン参上。美味しいお菓子ならどんなものも見逃さないぜ。 Yeah, I believe you. お菓子以上に物語が楽しみだ。そうですね。そろそろ始めましょう。では皆、まずは目の前の空 That 白のキャラ crab カー is ドに not 名前と supposed to 職 be 業 here, を is 書い it? てくれ。簡単な記入ルールはキャラカードの裏面に書いてある。わからないところがあったら直接私に聞いてくれ。今回のシナリオで Similar to the みんな years, の but you 職業 don't own a は house. 全員フ On ァ a ントム house, ハンター yeah. だ。クラブはあなたたちのために No, do you live in 身 it? 分を証明する小さなバッジを用意した。お、なかなかいいじゃないか。それと職業のおかげであなたたちは最初から高い剣術と格闘の技能を持っている。そこにリソースを割く必要はない。剣術？戦闘もあるってことか？おいらは単独行動に向いてないから、やっぱりお前の助手をやるぜ。ではパイモンと旅人は1枚のキャラカードを使うか。ファントムハンターとその精 Man, 霊の助手 imagine という actually こと having capital. あんたたちにぴったりね。名前というのはキャラクターの名前かい？ Buy a bunch of homes, like a bunch. You'll need a bunch, but yeah, whatever. Rent them out. You'll have long-term payment plans, and you can just pay the credits, the loans. I mean, with the rents. Does it seem fun to you to be a landlord? It kind of depends. To me, I don't have that many issues. But I am well aware that there are certain issues attached to that. Don't, but yeah. Well, see, it's not really an issue, but you also need to kind of get an idea who you want to rent to and who you don't want to rent to, so that's that. はい。好きなように名前を付けられます。別に本名を使ってもいいよ。新しい名前を考えるのが面倒な時はそうしてるしね。 And if anyone cries discrimination, then I just tell them to get the fuck out. な My ら僕も property. リネにしようかな。次は技能の欄だ。限られた技能ポイントを使って様々な技能を習得できる。技能ポイントが高いほど対応する判定が成功しやすくなる。じゃあまずは説得と操作。これは Okay. エトシアには欠かせない技能なんだから、情報収集に使えそうな技能だな。さすがベテランだぜ。じゃあ So she's 僕たち basically も playing この技能 herself を in 取った here. 方がいいのかな。そうとは限りません。 Somewhat. チームであることを生かして交渉が必要な時はナビアさんに任せるのもいいと思いますよ。そうすれば僕たちはポイントを他の技能に触れます。例えば僕は潜入と器用を習得す Yeah, るとしましょう。 they're playing themselves. 万が一交渉が役に立たないことがあっても
もう一つの道を選べますから。 Would have been funny if they そ would こ if ま they で just 考え played て選ん a でいく different のか。 person. But 劇団の whatever. 役者みたいにみんなが Missed それぞれの opportunity. 役割を果たしているんだね。そうだな。 Yeah, god じ damn it. ゃあ僕は芸術と演技にしよう。 What's 役に Traveler 立つ gonna か do わから though? ないけど他の技能に Paimon's ついては going 詳しくないから to skill うまく演 eating じられない and かもしれない。 最後はオイラたちだな。旅人、お前は何を習得するんだ？ yeah, learn cooking. Oh no, I know. I really. God damn it. No, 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 I can't. I have to, but I can't. Cooking for sure. God damn it. Oh man, I wanted to go inside, but okay, cooking. お前らしいな。料理ができたら大事な時にみんなの士気を上げられると思うぜ。 No, just cooking so you shut up, Paimon. Cook emergency food. Inside is too meta. God, yes, it's fine. Inside. それって相手の心を見抜ける技能なんだろ？なんか実用的だな。どうする？この2つの技能を学ぶか？ Oh, we actually can. We do いい this. ぞ。何を習得したい？みんなが怪我した時に治療してあげるのか？優しいな。お前らしいな。どうする？この2つの Yeah, I'm 技 gonna 能 go いい with ぞ。 the initial one. 何を習得したい？ For cooking and medicine, yeah, I like there's at least some synergy here, right? I thought about that. But you are just setting me up for failure. I know you. お前らしいな。料理ができたら大事な時にみんなの士気を上げられると思うぜ。 Not that it matters. I doubt that. You'd go for cooking and medicine? You don't like metagaming in D&D. Yeah, okay, sure. So either you accidentally pick like a totally insane combo, or you don't do anything. Again, I can see this. I thought about it real quick. Like there's definitely synergy between cooking and medicine. Whereas cooking and insight is kinda like disconnected. Yeah. I guess the only other combination would be medicine and insight somewhat, but although yeah, Traveler just knows what kind of food Paimon wants. Huh? Huh? みんながどうする？この2つの技能を学ぶか？ No, I go with cooking 何 and を習 insight. 得し、お前らしいな。 The initial choice. どう Let's する？ go. こどれどれ。皆、残りポイントで技能をもう Oh 一つ my 習得でき god, そうだ we な。 choose everything 結構オ anyways. ーソドックスなのを選んだね。もうちょっと自由に選んでいいのに。また難題が出されそうな予感が。例えば、Or not? Okay. 召喚、すごく神秘的な感じがしない？僕もさっきそれを見ていたよ。説明文は特定の場面でシナリオの設定に合ったキャラクターや生物を召喚できる。ファントムハンターに召喚されるのってどんな生物なんだろまあ、それは私たちが心配してもね。興味があるなら選べばいいと思うよ。
どう解釈するか考えるのはゲームマスターの仕事なんだから。よし、 Ah, ナビア someone が is そこま already で full of 言うのな regret. らオイラたちも召喚を学ぼうぜ。正直オイラも結構気になってたんだよな。皆のキャラクターも大体 It's 固 true, まったこ it's とだ not し、 wrong. そろそろ始めよう。初めて The テ way ーブル she トーク said シアタ that ーを was プレイする concerning 人たち though. に一つ確認したい。本気モードとイージーモード、どちらでやりたい？ Easy 二つは具体的にどう違うんだ We don't do that here. テーブルトークシアターのストーリーは、プレイヤーの選択肢や技能を使ってする行動の判定結果によって変化することがあります。もし行動が失敗した場合、技能をうまく使えません。それどころか、大失敗が出たら、さらに不利な状況に陥ってしまう可能性もあります。本気モードを選んだ場合は、技能を使用するたびに運命判定カードを使って判定を行い、結果を受け止めねばなりません。もちろんイージーモードを選択していただいても構いません。 That's boring. そうすると行動はデフォルトで成功と Critical 判定されま failures すの are で、 the best 運の part 悪 of さを D&D, 悔し are ま they ずに not? 済むでしょう。 The random checks triggered by the Fatometer often serve as indicators for Destiny's course or the success or failure of an action. Press to draw a card and get a random number between 1 and 20. If the number displayed is greater than or equal to the check difficulty, you will pass this check. Otherwise, you will fail it. Okay. Players' role-playing and the scene in the story can sometimes affect the result of checks. Your current check bonuses will be added to your randomly drawn number, making it easier to pass checks. In easy mode, all checks are considered successful by default. 僕はストーリー重視で行きたいからイージーモードにしようかな。判定が失敗してみんなの足を引っ張ったら申し訳ないし。 I mean, you're not wrong. そんな心 Like 配しなくていい a の good に。 good GM is definitely hard to come by, though. まさにテーブル But ト I ーク don't シアタ know ー all の that ロマン much なのよ。 about D&D. I just 私は know basic 本 stuff 気モ and ー that's ド一択だけ the ど thing な。 about GMs. 何が起こるかわからない。だからこそワクワクすると思わない？僕はこれから起こることに心の準備をしておいた方がいいかなって。わかりました。それではフリーナ様はイ We ー are ジーモードで no. いきましょう。行動はデフォルトで成功と Wait, 判定 it's され per ます。 person? そしてナビアとリネ、2人は毎回運命判定カードを使って判定を行う必要がある。相棒はどっちがいい？ Authentic. 本当にいいんだな。 Yes. あんたもきっとランダム性のロマンを感じられるよ。 Yeah, but that means that 判定結果 I が don't どう know. であれ I mean, everyone プロイン is では playing 私たちを together, 苦しめたり so しないはずよ。 there's no unfair advantage, but it's still like どう weird. かな。 I think. クロリンでのその返事全然安心できないじゃないか。大丈夫大丈夫。さ、早く始めましょう。今日はストーリーをいっぱい楽しみたいの。ところで、どうして1日目は海辺なんだい？それははるか昔、 Nice. 人類の文明がまだ発展していなかった頃、世界を支配していたのは悪魔と邪悪な魔法使いたちだった。彼らはさまざまな魔物を作り上げては人々を虐げた。やがてそれに抗う者たちは集結していった。剣を手にし魔物を暗闇に葬ることを誓った彼らはファントムハンターと呼ばれる。I see where the 20 gigabytes of update came from. New UI. ファントムハンターであるあなたは、とある依頼の手紙に書かれていた地を目指し、船でこの見知らぬ町へとやってきた。あなたは不当のほのかにしょっぱい空気を吸い込んで、辺りを見渡した。人の気配は少ないが、
自分と同じようにキョロキョロと街の様子を伺う者が他にもいることに気がついた。目が合った瞬間、あなたたちは理解し They た。 messed up the placing of 彼らは同じ依頼を受けてここに集まったファントムハンターの仲間なのだと。みんなファントムハンターよね。まずは自己紹介をさせてちょうだい。私はナビア。普段は魔物の討伐だけじゃなくて近所の人たちを手伝ってちょっとした商売をしてるの。一緒に行動するのはどう？何かあればお互い助け合うこともできるでしょ。ああ、もちろん構わないよ。僕はリネ。幼い頃からあちこちを放浪してたから interesting designs トリック there. をいくらか知ってる。僕を養子として引き取ってくれたのがファントムハンターで、その人の意志を受け Also, 継いで nice little ファントム nudge ハンターにな to ったんだ。 his artifact set. みんな自分のキャラカードを説明してるのか。 Basically, the one 慣 he れた uses. ものだな。僕はフリーナ。Oh 貴族の no! 家に生まれ育って芸術と演劇に興味を持 It's ってい so る。 fitting though. ファントムハンターではあるけど、実は僕は芸術家になりたいんだ。それも素敵じゃない。頑張ってフリーナ。その調子よ。オイラはパイモン。 Okay, this is not ファントム fitting. ハンターのこいつの仲間だ。子供の頃から料理を学んでたの。 What? 普段から美味しい食べ物で人々の心を癒したいと思ってる。いいね。旅の途中で君たちの料理が食べられることを楽しみにしているよ。みんな Having 同じ face 依頼を always 受 to け see て is きたんだよ unfair. ね。 Yeah. まずは依頼の内容を確認しようか。あなたたちは封筒を一斉に開けた。中にはこう書いてあった。頼もしきファントムハンターたちよ。我が国は今、大きな危機に直面しています。王都の外には魔物がはびこり、民が惑わされています。どうかこの危機を解決し、この町に平和と安寧を取り戻してください。さっきから思ってたんだけど、この王国の街並みってモンド城に似てる It よな。 sure is. 多分シナリオの作者がマップを作った時に参考にしたんでしょうね。No. 王国の首都の街並みは百戦錬磨のファントムハンターたちに過去に訪れた場所 Yeah, を思い Paimon 出 is させ ruining the immersion. それは木々に囲まれた平和と安寧の保たれる場所であった。しかし目の前の街はまるで抜け殻のようだ。寂しい門があなたたちを迎え入れる。あなたたちの救いを待ち望んでいるのだ。手紙の内容を一字一句逃さずチェックして署名欄を確認してみたけど、依頼を出したのは一体誰なんだろすると見知らぬ名前が並んでいるのを見つけた。どうやら町の住民たちの共同署名のようだ。彼らはここの異変に気づき、外に助けを求めたのだろう。じゃあまずは街を見て回って住民から情報を聞き出してみる Henry のはど go うだ the い？ other way, away from the city. Nice. 魔物や悪者の手がかりも手に入るかも。改めて街を見渡すと、すぐ近くに酒場を見つけた。ちょうど営 Oh, 業 gotta 中の screw よう with だ。 the game plan, と right? りあえずあそこに行って聞いてみるのはどうだい？小説の世界では酒場は決まって情報の行き交う場所だからね。Uh, and then you watch the GM just going crazy and trying to get you back on track. It's funny. Often that happens. Yeah. I mean, if it happens accidentally, then it's fine. But just saying, like, if the GM says, here's this big city that I've prepared for you, basically, and you decide to, you know what? Now we'll go the other way. It's like, yeah. In Sewers, and nobody ever attempt going there. Yeah, of course not. Why'd you go to the sewers anyways? Can we talk to... No. 酒場には素朴な服を着た女性がいた。彼女は眉を潜めている。 I ど do うやら wonder. 何かを憂いているようだ。
Okay, now we don't have a choice. こんにちは、美しいお姉さん。 Ugh. 今日は天気がいいね。そう思わない？あら、こんにちは。確かに今日はいい天気ね。 Apparently 暴 not. れるあの魔物たちがいなければもっと良かったのに。シナリオに登場するすべてのキャラクターは多かれ少なかれ役に立つ情報を持ってるらしい。 I think この that's ま where ま質問を roles 続 come け in. ればきっと手がかりが見つかるはず。まあまあ、そんなに暗い顔しないでさ。人生は前を向いていかなきゃ。ところで、今朝は何を食べたの？ What a question. え？ Yeah. それはさすがに脱線しすぎなんじゃ。美味しいものを食べると気分も良くなるって言うでしょ？ Like マ what? カロンを作ってあげよっか。君、そもそも調理できないだろう。 Yeah. あ、いえ、 Now 英 yeah, 語 is しておく just わ。 trying to trip あ her な up. たも料理ができる人には見えないし、それに甘いものはあまり好きじゃないから。甘いものに興味がなくて、あんまり笑わない。あんたって、私の友達に似てる。 Wow. この人、今舌打ちしなかった？多分クロリンデの心の声だろうな。 That's the point where the GM just decides to write a name on a list, right? How about I cook something right here, right now? I'd like to do an insight check to see what's troubling her. Yeah. Are we gonna do the inside check or are we gonna cook something? I say we use our skill, right? I'm sure she was on the list from the start already. F now, yeah. You'd say inside. I am tempted to like I'm leaning towards inside check as well. The big question is, we are not going to. Well, no, we. You know what? Let's do it. Yeah. 洞察の判定結果は開示されないから、私が運命判定カードを引く。Yeah. あなたは女性のさまざまな表情や仕草を細かく観察し、今まで学んできたことをもとに考えた。Seems like we have a limited number of checks of rolls 彼女は though, うつろな目 so で should 遠 have く cooked へ思い something. を馳せているようだ。一方、話しているときは、時々無意識に左手の薬指の指輪に触れている。Okay. Did something happen to your husband? あら、そんなにわかりやすかったかしら。お恥ずかしいわ。最近、王都の周辺に急に魔物が大量に現れて、衛兵たちはみんな討伐に駆り出されたの。夫もそのうちの一人だった。魔物が現れたのがいつかは知っていますか？さあ、夫が派遣されたのは3日前ってことしか。じゃあ魔物を討伐するためにどこへ行ったのかは知ってるかい？いえ、あんまり急だったから。でも見送った時、夫も目的地を知らないと言ってたわ。ありがとうございます、美しいレディー。僕たちが魔物たちを一刻も早く見つけて倒してみせますから。あなたの愛する人が一日も早く戻ってきますように。ありがとう。きっとご主人を見つけるから Okay. 心配しないで。ポジティブに考え That ましょう。 seems like a 笑 succeeded 顔でいい inside 知らせ check を待っててちょうだい。 before we got deceived. 天気は決められないけど、朝食と気持ちぐらいは自分で決められるはずよ。いつかあんたもお菓子の魅力を感じてくれるといいんだけど。頑張ってみるわ。女性に別れを告げ、あなたたちは町の奥へと進んでいった。Okay, and then we decide to turn around and just leave. I want to see what happens. Probably nothing. I don't think we actually can go off script here.
But I want to see. 先に進んでもこれ以上の情報は得られそうにない。今はそこへ向かうべきでは。 Feels bad, man. At least we get some narration that's not from Paimon, so... Ooh. Climbing is enabled here. But, yeah, okay. Alright, I guess we just follow the thing. What's interesting is that we got our Navia, but a trial Farina. Oh yeah, that is weird. 閑散とした町の通りであなたたちとすれ違ったある老婦人は I did 首を not 横に know. 振りながら空っぽの財布をしまった。商人の男は両腕を抱え瞳に軽蔑をたたえている。目の前の光景を見慣れているらしかった。 I did not. I think they messed あ up ん a まり友 trigger. 好的には見えないけど、商人っていろいろと情報源を持っているものだよね。こんにちは。ちょっと伺いたいことがあるのですが。いくら払う？これでどうかな。あ？冗談じゃねえや。これじゃ玉ねぎ半分も買えやしねえよ。玉ねぎはそこまで高くないだろう。お前さんに何がわかる？もうすぐ戦争が始まるってんで、今は何でも高くなってんだ。買う気がねえならさっさとうせな。気が荒いな。おいら話したくないぞ。でも Let's 何か cook 情 something 報 for を him. 握ってるかも。旅人、あんたはどう思う？ Persuade him. Line you up once again. Farina, put on a performance. I feel like the thing we're supposed to do are pick the ones that just mention the skills. Farina putting on a performance is not gonna do anything. Well, it could actually attract nearby people, but the market isn't really, not really filled, so it's not gonna really do anything. おじさん、私たちは町の危機を解決しに来たの。今戦争って言ったけど、それって町の外にいる魔物たちと関係があるの？もし何か知ってるなら教えてちょうだい。問題が早く解決すれば安心して商売できるでしょ。 Well, check success. Good. ジョーちゃんの言う通りだ。魔物たちが町の外で待ち構えてるもんで、仕入れのルートが全部塞がれちまった。町にあるもんなんざ限られてる。このままだと誰も生きていけねえ。そんな物資を調達したり秩序を維持してくれる人はいないのかい？何があっても王宮の貴族たちは飢え死にしたりしないさ。もしかしたらあいつらは魔物の味方なのかもな。それは厳しい状況で I す would ね。 not be surprised. もういいだろう。さあ行った行った。お前さんらがここにたむろしてるんじゃ商売もできやしね。笑顔でいればもっと商売がしやすくなるし、人生も楽しくなってくるよ。あんたに役立つかどうかは知らないけど、ちょっとした個人的なアドバイス。 It's another nudge to towards Corinna. Alright. 人の多そうなところに行ってみるか？そ
それじゃあ街の広場とかどうかしら。ついてきてちょうだい。 Can we? We can't really talk to anyone, huh? Like no one, no one. It's only the internet stuff. Feels bad, man. There's not that も many う people. 少し行けば町の広場だ。一人の青年がうつむいたまま焦ったように歩き回っている。 Okay. 青年はあなたたちに気づいていないようだ。やがて首を横に振ると深いため息をついた。なんだか情報を聞き出せそうだ。僕がやってみるよ。 No, you can't. こんにちは。何かお困りかな？待て、君は？僕は Hmm. 君、いや、あなたたちはファントムハンターだな。僕たちのことを知ってるんですか？もしかして手紙の差出人の一人？ああ、そうだ。まさか本当に来てくれるとは。ああ、よかった。この町は救われる。ここで一体何があったんだい？はあ、最初のファントムハンター、黄金の狩人カッシオドルがこの町を解放して以来、僕たちは豊かな生活を送っていたんだ。でも魔物の封印が弱ったのか、それとも邪悪な魔法使いの暗躍のせいか。近頃王都の周辺には魔物がはびこっていて、人々は安寧を失っている。Hmm. 王国の兵力じゃ魔物たちに対抗できないの？兵力が足りないというより、衛兵たちは魔物とどう戦えばいいのかわからないんだ。僕みたいに若い世代の人間は魔物なんて見たこともなかったのに、ましてや倒すなんてできるわけがない。それどころか多くの人はすでにファントムハンターの時代を忘れてしまっている。でも僕は小さい頃、祖父からファントムハンターが魔物と戦う話を聞いていたから、もしかしたらあなたたちに助けを求められるんじゃないかと思ったんだ。正直言うと、こうしてあなたたちと会うまではファントムハンターなんてただの伝説なんじゃないかって疑ってたんだ。 Yeah, we have the それなら安心して legendary ちょうだい。 cook. 今あんたの目の前にいるのは強くて正義感に満ちたファントムハンターなんだから。あなたたちの毅然とした態度を見て、男はほっとしたようだった。感動のためか、今にも泣きそうな表情をしている。手伝うには魔物の場所を知らないとね。何か心当たりはあるかい？町の外が危険だと聞いただけで、具体的な場所はわからないんだ。町の門を出て道沿いに歩くと衛兵がたくさんいる。彼らなら魔物が出没する場所を知っているかもしれない。 Of そう course. なの？それじゃあ街を出てみるね。ああ、気をつけて。それと外に魔物がいる以外にも、王都には邪悪な魔法使いが潜んでいる。 Hmm. くれぐれも用心してくれ。彼らは魔物と組んで邪悪な魔法で国の大 Okay, it 臣を must be the 惑わ nobles し、 then. 王国をめちゃくちゃ We've にしたん seen だ。 through the plot. 優しかった大臣も Let's go with the 最 nobles 近は first, 気が荒くなり、 and then the 民衆 monsters. を搾取する法律を数多く出している。これじゃあもう生きていけやしない。うちにも外にも大きな問題を抱えてるんだね。なんだかかわいそう。ねえ、元気づけてあげましょう。 I could cook something. Frina could sing him a song. 今歌ってる場合か？ Yes. お気持ちはありがたくいただいておくよ。でも僕の気持ちより、今は王国が直面している危機の方が大 If 事だ not と思う now, んだ。 then とにかく when? この王国の未来はあなたたちに託したよ。 Okay. 得た情報を照らし合わせると、僕の理解が正しければ
この王国は解決すべき問題を2つ抱えているってことだよね。はい。町の外にいる魔物を討伐することと、町の中で人々の心を惑わす AKA 邪悪な nobles 魔法使いを倒すことですね。選択の時が来たね。ちょうどいい機会だ。少し休憩しよう。どうするか決まったら知らせてくれ。とこ We ろで take care of the フ inner ァン issue トムハンター first. に対する人々の態 Otherwise, 度 it は just reads some. 想像と違ったね。街では英雄のように歓迎されると思ってたのに。このシナリオは歴史を参考に作ったって確かクロリンデが言ってたよな。まさか実際そうだったっていうのか？完全にそうだったわけではないが、少し似ている。聞きたいか？ネタバ Would レ you な like しな to, ら to learn 前 more? にちょっとだけ聞いたことがあるけど、どの話も断片的だったからね。オイラも聞きたいぞ。ファントムハンターがすごく強いってのは知ってるけど、何か特別な生まれだったりするのか？例えば稲妻の妖怪の血筋みたいな。いや、 I need to watch ファン Starship トムハ Troopers ンターは again. 皆普通の戦士だ。 God damn it. 唯一の共通点は数百年も受け継がれてきた特殊な剣技だけだ。つまり誰でもファントムハンターになれるってことか？理論上はそうなるだろう。厳しい訓練を経て魔物と戦うための剣術を身につけさえすれば。ただ大半の人は基礎を学ぶ段階で諦める。それどころか魔物を目の当たりにし、恐怖のあまり立ち直れなくなった者もいる。強い心と強い体は同じくらい重要なんだ。その魔物って具体的にはどんな魔 God 物 damn な it, の？ Paimon. シナリオに出てくる邪悪な魔法使いにもモデルはあるのか？フォンテーヌにはかつてレムリアという名の国があった。レムリアが滅亡した後は多くの魔物が現れ、人間が新たな社会秩序を築く道が阻まれた。レムリアのとある魔法使いは数えきれないほどの魔像を操って軍団を結成し、この混沌とした大地を統治しようとした。ストップストップ。それってまさか物語に出てくる邪悪な魔法使いのことじゃないよね。そこについてはまだ情報があんまり集まってないから話題を変えてくれる？推理に関わりそうな部分については話さない。それ以外なら黄金の狩人カッシオドルと先代水神エゲリアの話か。そんなに昔の The こ X とを Hydra Archon? クロ I'm リンデは pretty どう sure や someone's って知った interested. の？師匠に教えてもらった。師匠ってペトロニラさん？君は知ってるのかい？ペトロニラさんはパパと仲が良かったからよくクロリンデを連れてうちに来てくれてたの。 So yeah, those two know each other pretty well. 話がそれてしまった。 As expected. 本題に戻ろう。とにか What く was said at the beginning of the 戦士た stream. ちは水神エゲリアの呼びかけに応え、カッシオドルの指揮のもと魔物と戦った。彼らは後にファントムハンターと呼ばれるようになった。 That also 平和な時代 confirms が that 訪れる Navia と has been on フ the ァン list トムハ from ン the ターの very 仕事 beginning. は次第に減っていった。当初はファントムハンターによって結成された組織マレショースフ There's ァント no ム other は way. 今ではメルジーヌを主とする組織となっている。なるほど。だから出てきた人々もファントムハンターの存在を忘れてたり、伝説の人物だと思ってたりしたわけだ。それも悪いとは言い切れないんじゃないかな。常に脚光を浴び続けるのは居心地が悪い時だってある。まあ Speaking それ for は like 人によるかもしれ from ませんけど experience. ね。もしみんながファントムハンターという言葉に全然ピンときてくれなかったら調査しづらいですよ。調査といえばまずはどっちの調査をする？魔物？それとも魔法使い？ Evil 僕は sorcerer. 魔物に1票かな。これこそファントムハンターの Because 本 the 性だからね。 sorcerers could just 悪い魔法使いは後 reach 回 some し of the にしても monsters, 大丈 so 夫 we だと take 思う。 care of them first. 僕もフリーナ様に賛成だ。それにもしあの魔物たちが魔法使いによって召喚されたものだとしたら、
また新しい手がかりが見つかるかもしれない。相棒はどう思う？ The source of problem seems pretty important. 実は私もそうなんだけど、この感じだとかなり強い黒幕って可能性が高そうなのよね。ヤブヘビになっちゃうかもって考えるとリスクが大きい気がする。1日目で全滅なんて嫌でしょ。ゲームマスターが黒リンデならその可能性も十分あるけど。Feels bad, man. We can't go our own way. You've persuaded me, or not? じゃあ決まりね。先に魔物を倒しに行きましょう。 Just means that they will 数人の respawn ファントムハ infinitely ンタ and ーた we, ちは話し合 yeah, った末、町の外へと向かった。 we'll never be able to finish this. Feels bad, man. じゃあ依頼人に言われた通りこの辺りで調べてみようぜ。待て、お前ら。で、誰だ？鎧を着た男がこちらに向かって歩いてきた。その強い眼差しとたくましい体からすると、おそらく百戦錬磨のものなのだろう。 Has し he? かし懸命に隠そうとはしているが、足を引きずっており額に汗がにじんでいるようだ。どうやら負傷しているらしい。 Well, we don't really have 俺は衛 medicine. 兵隊長だ。 So, さっきから異邦人のお前らが街をうろうろしているのを見てた。ここに来た目的を正直に言え。さもなくば全員駐在所へ連行する。こんな風に不審者扱いされるのも久々だ well, 何をブツブツ言ってる。ファントムハンターって聞いたことあるかい？ファントムハンター？ふん、子供騙しのような話を俺が信じるとでも？ we're counting in Navia. I'd like to do an inside check and tell what he's thinking. So yeah, we could persuade or just... I mean, he's pretty straightforward in just telling us what the fuck. So that's probably what he's thinking. I was thinking Navia before this prompt came up, so we'll probably... But this could lead to something interesting, like, I think if we had medicine, we could probably do inside check and figure something out and then use our medicine skill or something like that. So... Oh, man. You know what? Let's do an inside check. I want to see. みんなが話している間に、あなたは衛兵隊長の表情と仕草を観察し始めた。彼は苦しそうな目でずっとある方向を見つめている。まるで形のない細い糸が彼の傷口に絡みついているかのようだ。そこは危険な場所なのだろうとあなたはなんとなく気づいた。そこでの戦いは長引き、戦況は悲惨なものになるだろう。魔物がいるのは森の外の複雑な地形のあたり？突然の問いかけに彼は驚いたようだった。同時にその推測が正しかったことが証明された。魔物を倒しに行くのか。だって私たちはファントムハンターだもの。これが私たちの仕事よ。彼は首を振り半信半疑といった態度で魔物が出没する場所をあなたたちに教えた。あの魔物たちは手強いぞ。だがどうしても行くというのならもう止めはしない。
衛兵たちが無事家族に再会できるといいんだが、あんたらの幸運も祈ってるよ。 All our checks so far succeeded. I imagine that's at half the cards are failures. 魔物が出 So たのはこの先だって言ってたよな。早く行こうぜ。間に合うといいんだけど。well, 道の途中であなたたちは衛兵らしき人たちが道端に倒れているのを見かけた。皆一様に恐怖と絶望に満ちた表情を浮かべている。無意味に叫んだり怒鳴ったりする者もいる。どうやら見たものを That 頭 means から追い出 food, そうとしているようだ。 but yeah, no, we can't do anything. 倒れていた負傷者たちが信じられないといった表情であなたたちを見上げた。そして彼らは叫んだ。早くここから逃げろ。絶対に振り返るな。 Nah, it's fine. I wanted to say we don't even have a heal, but we have 3 now, so it's fine. Ish. ここが魔物が出たって場所だな。 Mm-hmm. 辺りにはボロボロの鉄の剣が散らばり、折れた木の幹には恐ろしい爪痕が残っている。そのすべてがここで激しい戦いが繰り広げられたことを示唆していた。みんな気をつけて。魔物たちはまだ近くにいるかも。言い終わらないうちに周囲の低木から Oh カサカサとい no, う it's 音 a が rift 聞こえ wolf. てきた。魔物が姿を現したのだ。魔物たちがあなたたちに近づいてくる。血を渇望するその瞳に映るあなたたちはまるで自ら寄ってきたスウェーデンのようだ。助けてくれ。オイラを食べないでくれ。そし Here, て eat Paimon 戦 first. 闘が始まった。 Oh, combat check. Time to fail. Oh, 8. Nice. Perfect. That's all we need. Oh, that just increases our combat power. Interesting. ローズクラッカー。スピラリロース特注版よ。次の戦闘を開始する。 F. 魔物は恐ろしい方向を上げ、怒りと悔しさの執念とともに消えていった。やっと終わった。ファントムハンターの戦闘技能ポイントが高くて助かった。でなきゃもっと手こずってたかもね。Ah, would have been しか fine. も戦闘のダメージまで運命判定カードで判定しなければならないなんて、運が悪ければ一巻の終わりじゃないか。運命の不確定性こそがまさにテーブルトークシアターの魅力の一つなのよ。勝利を祝おうとしたその時、あなたたちは地面にある怪しい突起に注意を引かれた。怪しい突起？もしかして毎回戦いが終わったら出てくるあれか？みんな Mora. は突起の前にかがみ込んでじっくり観察し始めた。右手は手袋をしてるから触ってみてもいいよね。突き出ている It's a 部分は bomb. 木でできている。先ほどまでは魔物の大きな体に遮られていたらしい。しかし魔物が倒され、それはまるでつぼみのように顔を出した。あたかもあなたたちに見つけられるのを待っていたようだ。宝箱だ。やったー。 Let's dig it up. あなたたちは力を合わせて土の中から木の箱を掘り出した。
宝箱を開けるまでもなく、周りに散らばったモラと宝石はその中身が高価なものであることを示していた。苦労して手伝った甲斐があ Tama's like, ったな。 yeah! 開けてお宝を分け合おうぜ。パイモンの気持ちもわかるけど、でも冷静に考えたら、このお宝を僕たち以上に必要としてる人が他にいるんじゃないか Nah, な。 they just have to pay income So, yeah. tax. It's 王と nah. 民はいろんな苦労の末に多くの負傷者を出した。このお宝はみんなに送るべきじゃない？ Hmm. そうなのか。ここで見つけた宝箱は全部オイラたちのものだと思ってたぞ。なんて言えばいいのかな。テトシア中はあらゆる行動がストーリー展開に影響する可能性があるのよ。でも民衆は僕たちの話を信じてくれるかな。ファントムハンターの身分を証明するのは難しいし、もしお金の出所が不明瞭だっていう理由で疑われたら。 Yeah, I そ say れ we は just 確かに take the 問題だ treasure. ね。彼らを納得させる理由を用意しないと。そんなに面倒なことをするより、このお金でもっと Paimon いい knows 装備 what's を up. 買っ That's て what I お was 腹いっ thinking ぱい as 食べ well. て悪い奴らをもっと倒した方がいいだろどうやらまた難しい選択をする時が来たようだ。 No, not really. さて、今日はもう遅い。 No. 一旦ここまでにしよう。 Really? はあ、いつの間にかこんな時間まで遊んでたんだね。みんなと一緒にいるのが楽しすぎるからか、物語が面白すぎるからか、なんだかまだまだ遊び足りない気がするね。なら今日はいっそのこと徹夜で遊びましょうよ。それはさすがにちょっと。僕もちょっと無理かな。帰りが遅すぎたらリネットに説教されちゃうよ。 ナビアの気持ちはわかるが、残念ながら次の会場はここじゃない。もうシーンが変わるの？ああ、今日進めた分のシナリオの最後に設置された建物の室内へ移動するように Indoor set. Really? ゲームマスターへの特別なヒントが残されている。へえ、さすがうちの最新シナリオ。かなり凝ってるのね。物語をちょっと聞くぐらいの時間ならまだあるんじゃないか。おいらクロリンデのファントムハンターの話をもっと聞きたいぞ。パイモンは残りのお菓子を食べ尽くしたいだけだろう。Mm-hmm. ただのものを食べきれないのは Bastard. お金を払って食べるより辛いことなんだからな。それにクロリンデの師匠の話も気になるしな。ああ、 If the story doesn't have an happy ending, it's okay not to finish 大 it. 丈夫だ。気を使ってくれてありがとう。もう昔のことだ。話しても構わない。 Really? Yeah, it's my thoughts 私は物心 exactly. ついた時から師匠と一緒に暮らしていた。師匠の話では、私は Two 悪 at the 党の same 手から time 彼女に助けら with れ the た。 same link too. Like, what? 実の両親はそれよりも前に私を残して去ってしまったらしい。重いプロローグだな。師匠は面白い人だった。ただ子供の世話があまり得意ではなかったのだろう。私の初めてのおもちゃは探検だった。おもちゃというより付きまとわれるのが嫌だったのか。腰につけていたものを外して暇つぶしにと渡してくれたんだ。 I would not have noticed this. But since I was reading the text, my eyes were on the area. Okay. I see. Interesting detail. I'm not sure if the resolution on the stream... Yeah, you know what? You can see it. 子供に本物の剣を？そんなの危なすぎるだろ。手を怪我したりしなかったのか？もちろん怪我をしました。手のひらを切って血がダクダクと流れて
しかし師匠は心配も焦りもせずに I feel like I 私に should 説教しました。 not 分かったでしょ。 look up これが剣をしっかり current 握らなかった images 結果よ。 online, huh? 師匠はそう言い I なが mean, ら they're 鏡 not み gonna ま be した。 cursed, but well, some of them 手 maybe. 当ての But 仕方を教えて yeah. あげるから手を出しなさい。手当てが済んだら剣の握り方を教えるわ。失礼だけどクロリンデさん、その頃はいくつだったんだい？ 3歳だったかな。多分。Yeah, 3歳 I would have フォー guessed クもう 4. まく握れない年頃じゃないか。先ほども申し上げた通り、師匠は子供の面倒を見る That's のが苦手だったんです。 beyond inexperienced. 何事も経験してみなければ、やっていいことも悪いことも覚えられないと考えていたようで。もはや面倒を見るのが苦手ってレベルじゃ Yeah, ない you でしょ。 don't have experience. 当時は特に As a 問題だと思って 3-year-old なかったし、子供だったからそれ以外の選択肢もなかった。ああ、それから私の最初のペットは師匠がリーユーで捕らえてきた Oh my ベ god. ビービシャップ岩だった。 Nice pet. ビシャップをペットに？もっと危ないじゃないか。師匠はあの時こう言った。仲良くするのよ。嫌なら戦ってみなさい。ただし負けた方は勝った方のペットになること。それは何歳の時だい？ Did she have Skirk Sorry. as a teacher too? 勝ったのかい？負けました。じゃあお前は本当にビシャップのペットになった。 Oh no. 1週間だけだが、1週間後に任して、それからはずっと Oh 悪くない no. 仲だ Okay, った。 no, there's going to be cursed images. これが本当に子供の話なのか？私も次第に理解していった。もしかすると、 Hoyo, why 師 did you 匠 do は this? 他の教育方法を知らないだけなのかもしれないと。師匠はファントムハンターだったが、ご両親の話は一度も聞いたことがなかったから。師匠のおかげで、私は6歳で道に迷わず森で狩りができるようになり、7歳の頃には一人で魔物を倒せるようになっていた。訓練の時は厳しかったが、時間があれば私を旅に連れて行き、友人たちにも紹介してくれた。カーレスさん一家との出会いもあの頃のことだった。Hmm. 初めて会った時はペトロニラさんの後ろに隠れてたよね。ピクニックに参加 Oh, することに she もため can らって take たの。 down Vishaps, but 未 is だに覚えてる。 okay. あの I 時 guess は it kind of makes sense though. 同じ年頃の子供になんて会ったことがなかったから、 Yeah. どう接すればいいかわからなかったんだ。でもその後あんたはよく遊びに来るようになって、他の人ともよく射撃で遊ぶようになったんだよね。スピナディロースラの中であんたより上手い人はほとんどいなかった。あの頃は本当に楽しかった。私もよ。スピナディロースラで冒険ごっこをしてた時、あんたの師匠が当時噂になってた正義の Nami 守護 was 者だっ like, て you know what? パパ I が言って can't. たのを盗 Like, み聞きしたの。 your shots are way too 覚えてる？ straight. I'm just going to 結 opt 局 for the パパや shotgun, ペトロ and ニラさんの a 前 bullet で is 知ら gonna ないふ hit, りをしな right? きゃいけなかったけど、 That's how she got her あんた weapon. がうっかり口を滑らせそうになったこともあったよね。正義の守護者？20年前頃に夜な夜な活躍してたあのヒーローのことかい？ええ、あれはおそらく師匠だったんでしょう。よく黒いマントを着て出かけていましたから。あの夜、カーレスさんの口から真実を知らされるまで、どこへ何をしに行っているのかは知りませんでしたが。あの頃警察隊がよく彼女に関する目撃情報をヌビレットに届けてた。僕も覚えているよ。申し訳ありません。 Well, it wasn't your fault. 別にクロリンデが謝ることじゃないだろう。君の責任じゃないんだから。それに彼女がしたことは全部いいことだった。秩序を守らない人が秩序の守護者を名乗るのはさすがに自由すぎるんじゃないかとは思ったけどね。あれ？正義の守護者じゃなかったのか？どっちも彼女さ。毎回聞かれるたびに適当に思いついた通り名を名乗ってたんだ。Yeah.
そのうち考えるのも億劫になったのか、正義の守護者と秩序の守護者という2つの通り名が定着していった。師匠らしいですね。きっと家に帰った頃にはその日どちらを名乗ったのかも思い出せなかったでしょう。面白い方だったんだね。そして正義感がとても強い。クロリンデさんもさすがその人の弟子って感じがするよ。私も師匠のような人になりたかった。強く自立した強い信念を持った人に。でも何かあったのかい？師匠は私の10歳の誕生日に突然失踪したんだ。Oh, 失 10. 踪？一体何があったんだ？さあ、師匠がどこに行ったのか探りようがなかった。メモすら残してくれなかったからな。 Well, if she was able to あの hunt 夜 by 5, then I 私はナ guess, ビアの yeah, 家で she, 誕 she 生日 was を過ごしてい fine. たが、いくら待っても師匠は迎えに来てくれなかった。結局一人で帰ったが、師匠は家にもいなかった。 Okay, that's 数 pretty 日経って sad. も師匠は帰ってこなくてな。カーレスさんにも師匠の行方を尋ねたけど、彼もただ首を横に振るだけだった。パパは多分本当に何も知らなかったと思うわ。裏で誰かに調査させてたけど、価値のある情報はなかったみたいだったから。ああ、それは師匠らしい行動だと言えなくもない。思い返せば師匠はおそらくそれを機に私を自立させようとしていたのかもしれない。子猫がある程度育つと母猫がそのそばを離れるのと同じように。クロリンデ、悲しんでいるのかい？最初の頃はそうでしたが、今はもう大丈夫です。師匠は理由もなく姿を消したりはしないはず。きっとやるべきことがあったんでしょう。その後、お前は師匠の背中を追いかけて、法律と正義の象徴フォンテーヌで一番強い決闘代理人になったんだな。師匠がこんなルールだらけの仕事をするわけがない。わがままな人だったからな。ただ確かに多少なりとも彼女の影響を受けていたことは事実だ。クロリンデにそんな過去が今までは知る機会があまりなかった。もしクロリンデの師匠が決闘代理人を務めていたら、当時のカーレスとどう向き合ったのだろう。あの二人も同じことを考えてたりして気まずくなってきた。さあ、ここまでにしましょう。つい話し込んじゃったけど、もう暗くなってきたし、このままじゃ本当に徹夜コースよ。そうだね。今日は本当に楽しかったよ。ありがとう、クロリンデさん。礼には及ばない。私からしたらシナリオも面白かったけど、あんたの子供時代の話はもっと面白かったね。 True, true. ね、5歳の時どうやってビシャップを倒したのかも今度詳しく教えてちょうだい。子供たちの参考にもなるかも。 Yeah, every kid should have a 一理ある。 bishop at like 4一理も何もないだろう。 or 5 5. 歳の子供がビシャップと戦うなんてありえないし、 Mm-hmm. 僕もそろそろ失礼するよ。明日に備えて体力を温存しておかないとね。明日の物語が楽しみだ。ビシャップと戦った物語がそんなに楽しみなのですか？テーブルトークシアターの物語の方だよ。Alright. Wait until the next day. We can do that, but first. あのさ、ビシャップのペットになるってどんな気分だったの？ She こっ wants そり one. 教えてよ。特に何も。あの種の生き物にはそもそもペットという概念がない。私が奴らの縄張りに入ったら頭突きをかましてくるだけだ。痛かった？それなりに。今度試させてやる。
試したいなんて一言も言ってない。 Nice. あのさ、 Okay, now it's the same one whoever we talk 言い to. たかそれなりに試したいなんて Okay, so 8 the next day. Let's see. Come on. Perfect. So, somewhere indoors. そろそろ集合の時間だぞ。早く That is not indoors, but okay. Interesting. There's even a little sign. Get nice 揃った music. ようだな。始める前に What's with this 前回の ambiance? 議論の続きでもしておいてくれ。お茶を入れてくる。いやいや、そんな場合じゃないだろ、クロリン Yeah. で。おいらたち、なんでこんなとこにいるんだよ。 That's a good 分厚い question. 壁、冷たい鉄格子、薄暗い照明。どう見てもここ、監獄だろ。セッティングには随分とこだわったようだが、シナリオの作者はメロピデ要塞を訪れたことがないと見える。 Also こ true. の場所を選んだのはシナリオにそう書かれているからかい？残念ながらそれは教えられません。Hmm. クロリンでのその笑み、なんかゾッとしないか。何はともあれ、引き続きストーリーを進めていく必要がありそうだね。当面の問題はこの財産をどう処理するかだ。もしファントムハンターの称 We 号 use が the treasure for 不必要な ourselves. 猜疑心を引き起こす懸念があるのなら、僕たちも名前を伏せるのはどうだろう。クロリンデさんの師匠みたいに。うん、あまり目立たない方がいいと思う。肝心なのは人々を助けることなん We だから。 use the treasure for ourselves. 私を見ても無駄だ。 Uh-huh. もしくはお茶のおかわりが欲しいのか？大丈夫だぞ。ありがとな。ナビア、さっきからずっと黙ってるけど、どうしたんだ？ Does she have a そ vision? れ、なんだ？ああ、これね。 Okay, 昨 no. 日クロリンデが言ってた探検よ。出てきたから。よく見つけ出せたな。当たり前よ。あんなタイミングで渡されたら保管しないわけにはいかないでしょ。それでどこまで話し合ったっけ？そうそう、私脱獄の方法を考えてたの。 We are not even imprisoned 監 yet. 視を買収するか。もうそこまで考えてたのか？遅かれ早かれ対策は必要でしょ。降らぬ先の傘ってこと。よし、おいら、決めたぞ。お宝を No! みんなに配ろうぜ。 No! もし、おいらがお宝を独り占めしたせいで、みんなが監獄行きになったら、おやつを食べてもちっとも美味しく感じないと思うしな。 Turns out Paimon cares more about snacks than treasure. Paimon's developing as a character. 意見が揃ったようだな。では始めよう。ゲームマスター、箱の周りに溢れちゃってたお宝も全部きれいに拭いて持ってくぞ。わかった。 Giving the treasure away is a 宝 mistake. 物を残さずカバンの中に入れたあなたたちは、ずっしりと重い戦利品を A 背負っ mistake, て I say. ボートへ戻った。 Yep, that's why there was a little intermission in there, so you can take a break. 街は相変わらず重苦しく、暗い雰囲気に包まれていたが、 There's at least あ three なたたち parts, の probably 心境には 4. 少し変化があった。あなたたちは日差しの届かない場所を歩き回り、年寄りや子供、ボロボロの服をまとった者など、
助けを必要とする者たちに手を差し伸べ、モラを分け与えていった。It's kind of funny though that the character quest is longer than the お Arkham 優 quest, しい but 方 okay. 々。老婦人が優しい眼差しで答える。振り返ると、彼女は互いの姿が見えなくなるまでずっとこちらを見守っていた。カバンの中のモラはまだ随分残っている。配布作業はあまりはかどっていなかった。あまりここに長居してはいけないってことかな。邪悪な魔法使いの問題もまだ解決していないし。前広場で会った男に配るのを手伝ってくれないか頼んでみるのはどうかな。責任感のありそうな人だったし、僕たちよりも住民のことをよく知ってるでしょ。おお、いいアイディアだな。男を探しに広場へ向かおうとした。その時だった。Check complete. We don't get to see anything, okay? We're fucked. 皆様、お待ちください。数名の見知らぬ衛兵に呼び止められた。彼らは小走りに駆け寄ってくると、Oh. 礼儀正しく敬礼した。こんにちは。もしかしてアフタヌーンティーにでも誘ってくれるの？ご冗談を。とんでもございません。我らが国王陛下があなた方に会いたがっておられます。案内いたしますので、どうぞこちらへ。Maybe things advance faster than anticipated. 嘘って可能性はないかな。初めから大臣については調べる予定だったし、国王本人に会えるというのはまたとないチャンスじゃないかい。 We can cook some food for the king. もしも何かあったら王宮をひっくり返してやればいいだけの話よ。それは過激すぎるだろう。しばらく話し合った後、あなたたちは衛兵に向かって首を縦に振った。彼らは王宮内にある謁見の場へと案内してくれた。ホールの両側には金メッキの机や椅子、高そうな骨董品、そしてガラス製の低いキャビネットと銀の食台が所狭しと置かれている。どれも普通サイズだが、広々としたホールに並んでいると現実離れした光景に見えた。豪華シン What ク was の that 玉 face 座 from には Traveler? 華やかな服を身にまとう年老いた国王が座っている。頭上にいただく威厳ある王冠の中央には鳥の卵ほどもある大きな宝石がはめ込まれており、あらゆる方向に光を反射させていた。陛下、おいでになりました。暗い色を身にまとった大臣らしき男が身をかがめ、手で口を隠しながら国王の耳元で囁いた。男はすぐに両手を下ろし、背筋を伸ばして玉座のそばに立つと、さりげなく視線をあなたたちの方に止めた。国王はあまり意識がはっきりしていないみたいだ。そばにいるあいつには気をつけた方がいいだろう。 Yeah, he must be one of 国 the 王は evil 一言も sorcerers. 発さなかった。遠路はるばるお越しいただき感謝申し上げます。あいにく陛下は日頃からの激務でお疲れですので、Yep. 我が国の宰相である私が代わりに皆様をお迎えいたします。 Classic. あなた方ファントムハンターは優れた剣術で王と周辺の魔物を追い払ってくださったとのこと。まことであれば褒美を与えるにふさわしい行いです。しかしこの目で確かめたわけではございませんので、皆様方から直接お話を伺わないことには事の真偽を判断できかねます。嘘なんかつくわけないだろ。まあ、お前が聞きたいなら聞かせてやってもいいぞ。 We should not let Paimon talk. 魔像の剣は火を丸 We ご are とぶった切るほ definitely ど強 screwed かった because な。 Paimon's still talking. 百戦錬磨のオイラたちですら Off 結 to 構苦労 prison we した go. ぞ。詳しいことまで話してやったけど信じ
ええ、生存者の話とも一致しています。魔物を倒したのは皆様で間違いないと信じましょう。See, ところで、魔 see, 物から奪ってきた宝 I 物 said は we need to keep the 皆様 treasure. がお持 We ちなので didn't, すか？ so now we are 確 fucked. かに持ってるけど。どうして宝物の存在を知っているんだ？ Yeah, Paimon, please shut up. そうですか。ならばお渡しいただきましょう。それは我が王国の財産ですので。魔物を追い払った行為は褒美に値すると先ほどおっしゃっていましたね。宝物はその報酬の一環ではないのですか？はっは、確かにそう申し上げましたが、順番を間違っておられるのでは？国王陛下がお与えになる場合は褒美ですが、陛下の承諾を得ずに国の財産を無断で持ち去る行為は犯罪ですよ。そんなのへりくつだ。そうだぞ。オイラたちがいなかったらこの財産は埋もれたままだったじゃない Paimon, か。 shut the fuck. しかし、その財産を届け出もなく勝手に処理したことは紛れもない事実ですよね。どうされました？誰も答えてくださらないのですか？伝説のファントムハンターともあろう方々が、まさか王国の財産を横取りする算段ではないでしょう。ムカつくぞ。王様は何も言わないのか？華やかな衣装に身を包んだ国王は、両手を椅子の肘掛けに置いた先ほどの姿勢から微動だにしていない。うつろな目は王座の元の出来事に一 Good 切 old 関心が Puppet ない King. ようだった。見た感じ、宰相が悪い魔法使いなのかな。あるいは宰相も国王も両方悪い魔法使いに操られていると Well, か。 the king for sure, 周辺 right? の衛兵の数を Prime 観 Minister 察 is させ probably a て。 baddie. 王宮内には完全武装で真剣な面持ちをした衛兵たちが立っている。険悪な雰囲気を指しているようで、腰に刺した剣を握りしめたその姿勢はいつでもあなたたちを包囲する準備ができているようだ。私が一暴れできるような状況じゃないみたいね。誠に残念だ。蓋を開ければファントムハンターの名義を借りて不義を働くものだったとは。全員王城の地下牢に連れて行け。あなたたちの処分を決める前に、外にまだ仲間がいるかどうか調べねばなりませんね。なんとか逃げる方法はないのか？ Some kind of right. 抵抗しなくていいのか？でも We こ could の cook 衛兵た something. ちを敵に回すのは。心配しないで。少なくとも黒幕は分かったんだから、タイミングを見て行動すればいい。パイモン、怖いなら私の手を握ってていいよ。You can have my hand too. お前ら優しいな。衛兵たちに前後を挟まれたあなたたちは抵抗しないことにした。地下牢の天井から滴り落ちる水滴が肩に落ち、すぐ近くから腐敗臭が漂ってくる。この時初めて今までとは全く異なる世界に来たことをあなたたちは実感した。おとなしくしていろ。衛兵は扉の錠を下ろすと、振り向きもせず去っていった。待て。その声は滴り落ちる水の音とともに暗い牢屋の中に虚しく響いた。Game over. どうすればいいんだ？もちろん自分たちの手で運命を切り開くに決まってるでしょ。武器を取り出すわよ。そう言って腰のあたりを触るが何もつかめない。 Obviously. そうだった。牢屋に放り込まれる前、衛兵に武器をすべて没収されたのだ。配り終えていなかったお宝も同じく持ち去られている。私が
ブーツの中に忍び込ませたナイフは You い have つ忍 nothing. び込ませた。穴を掘ろうかって考えてた時よ。却下だ。あの時ゲームマスターに伝えていなかっただろ Wrecked. う。それに衛兵は徹底的にボディチェックをしたはずだ。僕たちの見える範囲に鍵はないのかい？ああ、鍵穴にすら触れられない。なすすべなしか。そうですね。なんでクロリンデがそんなこと言うんだよ。事実だからな。脚本にはここまでしか書いていない。This is ひど yep. い脚本 Game over. ああ、本来ならこういう時は何らかのヒントやゲームマスターにしかわからない暗号などが現れるはずなんだが、もしかして牢屋に閉じ込められる気分を存分に味わわせるためとか？絶望しそうになった時に新たな道が現れるんじゃない？その可能性はあるな。現実 Nah, の that's 牢 probably 屋に where her お master 菓 ended 子とお up. 茶 She が got こんなにたくさんあればいいの like にな。 thrown into prison for でも運 years が and 良ければ no ミ one ロピ knew. レ要塞の Well, 食 she 堂 didn't では know. もっと美味しいものが食べられるんだった。そういえばナビアが持ってきた探検だけど、よく見たら今の時代の作り方とはちょっと違うような。僕の覚えている限り何百年も前に流行っていたスタイルだった気がする。クロリンデさんの師匠の剣だって言ってたね。クロリンデさんの師匠も長く生きてる方だったのかい？ No. そんなことはないと思う。師匠は時に子供よりも幼稚なことをする人だった。おそらくこの剣は代々受け継がれてきたものだろう。そんなに貴重なものだったの？なのにあの時あんな風に私に預けるなんて。私がなくしたらどうするつもりだったのよ。師匠にもらったものなんでしょ？師匠はいろんなものを残していった。古い鍵や剣、それから彼女が持って行きたくなかったであろうガラクタの数 An 々。 old あの key. 時は Okay. 私たちの友情がそのまま終わってほしくなかったんだ。あの時って一体いつだい？カーレスさんとの決闘の後です。それまではよくうちでご飯を食べたりスピナディロースラに泊まったりしてたからパパとも仲が良かったの。でもその件の後お互いどう向き合えばいいかわからなくなっちゃって、クロリンデはこの件を私に預けてから二度と訪ねてこなかった。あの時は悲しみに浸ってたから、そういう時っていろんなことを考えちゃうでしょ。 Overthinking. も Mhm. しペトロニラさんがピクニックで私たちを出会わせなかったらこんな悲しい思いはしないで済んだのにってこの件を見るたび思ってた。私はパパを失った上に大切な友達まで失ったって。過ぎたことはやり直せない。でもこうしてまた一緒に過ごせるようになって僕は良かったと思うよ。その通りだね。すまない。悲しいことを思い出させて。あんたたちのせいじゃないんだから。Plop. We are locked in. Actually, where does that gate lead to? Continuation of the script. ああ、脚本が届いたようだ。助かった。このタイミングで届いてくれて、いろんな意味で。続きがいい方向なのか悪い方向なのか、こいつの表情からは全く読み取れないな。It speaks to her professionalism as a senior GM. Maintaining a poker face takes true skill. 滴り落ちる水滴が止まる気配はない。暗い地下牢で時の流れを測る手段を見つけることは困難だ。藁の匂いとカビや錆びた鉄の匂いが混じった悪臭にも慣れてきて、襲い来る絶望と睡魔の間で
意識をさまよわせるようになった頃、扉の外からかすかな足音が聞こえてきた。みんな気をしっかり。誰かが来るみたいだ。皆さんこちらへ。どうか声を抑えて。Okay, we sit down again. Talk to the person outside the cell. We're actually doing that in here though, not as in character. 君は誰だ？今はこうして地下牢の監 I 視をや think ってい they ますが、 forgot 本当は to 皆さん change と同 our じ party ファ there. ントムハンターです。し、他の監視は引き離しましたが、大声を出せば。分かってる。でもどうして君の話を信じられると思う？国王の命令が下りました。確かな物証がある以上、明日日が昇る前にあなたたちを処刑するようにと。逃げるなら今しかありません。処刑？こんなちっぽけなことで？もしかして宝物の付近に魔物が現れたこと自体罠だったのか？皆さん、今そんなことを考えても仕方がありませんよ。私の正体については証明する術がありませんが、王城内部に潜入することは極めて困難で、私はかなりの代償を支払ってここまでたどり着きました。しかし今はそんなことを言っている場合ではありません。皆さんもよくお分かりでしょう。 Well, it doesn't look like we have any other choice. 監視さん、ここに来る途中、私たちの武器を見なかった？ Nope. はい、全部持ってまいりましたの all で your weapons are ご安心 gone. ください。扉のこちら側に置いてあります。しかしこのような武器だけで黒幕を倒すのは到底不可能です。奴の勢力はあまりに強大です。衛兵だけではありません。王宮の中には奴の魔像が置かれた専用の部屋まであります。彼を倒すためには隠し方向へ行って、かつてのファントムハンターが残した宝物を手に入れねばなりません。それは邪悪な魔法使いを倒す力を秘めた宝物だと聞いています。君は一緒に行かないのかい？はい、皆さんを脱出させた後、私はここに残って他の看守の相手をしなければなりませんので、皆さんの行方を追う兵力も引き離しておかないといけません。私の正体がバレない限り、決戦の時には多少お力添えができるかと思います。では君も安全には気をつけてくれたまえ。はい、お気遣いありがとうございます。宝庫の位置はこちらの宝の地図に。We see a villager camp. I mean, this has to be in Fontaine. I'm trying to remember where this could be, but I am not entirely sure. I have two areas in mind. Okay. うん。よし、覚えた。では扉を開けますので、音を立てずに私についてきてください。迅速にここから出して差し上げます。最後に一つお願いです。どうか我々ファントムハンターの名誉を取り戻してください。くれぐれもお気をつけて。看守の助けによってあなたたちは無事地下牢から逃げおおせた。無力感と心臓が高鳴るほどの緊張感からも脱することができたのである。Okay. そういえばイノを使うのを忘れてたぞ。召喚 You did not. 一体どんな時に使えばいい？ We'll use the summon skill. Oh, it's yeah, right here. やり直しはなしだ。We'll use the summon skill at the final battle, I'm sure. Yep. 行くで。Foul.
Well, that was easy to find. Oh, we probably have to fight this guy, right? 律令チョック律令 Probably. 万象難攻不落 Probably. Let's go. I'm a bit disappointed that we do not have our, like, we are out of the game world basically. I saw that. Well, the game with the D&D world. Oh, it's just Sid. 行くで Okay. Ba-dum, bum, ba-dum. Found it. 地図に書いてあった場所はここね。んこの岩なんだか怪しくないか？怪しいものは調べないとね。それか爆発させちゃうか。 Kaboom! Yeah. おいおい、本当にやるのかよ。目の前に音もなく湖が現れた。水面は一級品の宝石のように青く光り輝いている。こういう時ってつい潜りたくなるな。 Yeah. Alright, go further in. Is this actually... Well, it is actually in world. Not instanced. Good evening, Pekko. How's it going? How do you do? We are playing D&D right now. Somewhat. どうしたんだい？いえ、何でも。ファントムハンターたちは洞窟の中へ入っていった。静けさと神秘的な雰囲気に包まれた狭い通路が奥へと伸びている。You bought the car today? Nice. How does it drive? Hope you are happy with it. ほら。おー、伝説のお宝があるのってここなんじゃないか？でも Ah, 大 you き don't な have it 扉 yet. が立ち Oh. ふさがっているね。それにしてもこの大道具作りが素晴らしい icon. な。本当の10年代 days. 物みたいに見えるよ。I see, I see. あれ下にあるのって扉とつながってる仕掛けかしら。対応する模様に組み立てればいいんじゃない？石の扉に刻まれたあの模様。師匠から聞いたことがある。どうしたのゲームマスター？ファントムハンターたちは険しい道を突き進み、 It's a つい car に with 宝の地 four 図に wheels. 示された場所へとたどり着いた。宝が鎮座する Also has a 古代 motor. 遺跡だ。辺りは静まり返り、穏やかな空気に満ちている。今まで一度も呼び起こされることなく、深い眠りについていた秘密の安らかな寝息が聞こえてくるようだった。そんな描写を聞いたら飽きづらくなってきちゃったぜ。でも邪悪な魔法使いを追い払って王都の民を助けるためには宝物にも光を浴びてもらわないとね。そうそうリネの言う通りよ。王都の未来のためにここで立ち止まるわけにはいかないの。ゲームマスター次は謎解きよね。自由に探索していい？ああ、問題ない。何かおかしいな。まあ、臨機応変に動くとしよう。
So model even you heard about. Yeah, I'm not a car guy. I don't hear about car models. 金魚か見つけたよ。 Ah, wheeling? こっちも進展あり。 Wait for commands of progress? Okay. But you've heard about the egg of... I see. 僕も一つ解けたよ。 I see. It's a small... Yeah, I wanted to say it looks more like a... It's you know, it's still a car that's too big in my opinion. For the city. I'm very anti big car for the city. Mostly because I like with all the bigger cars as a pedestrian, I have serious trouble crossing the streets because cars are parking everywhere and I cannot see the street. I cannot see the street and I cannot see like if a car is coming or not unless I poke my head out because you can no longer look over the cars because they are so freaking big. Yeah, I know. There's hardly any smaller ones anymore. It is so stupid. SUVs should be forbidden. 何かが現れた。新しい仕掛けかな。ファントムハンターたちは知恵を駆使して謎を解き、自分たちが過去の秘密を受け継ぐに至る人物であることを証明した。 Yeah, but smart そ now. して彼らの目の前 Well, に the は smart is you know, には 一本の small. 鍵。I've been in a smart. It's, you know, the car's really useful, but it's not comfortable. Yeah, I get that. I get that. この扉を開ける鍵だね。これはファントムハンターに代々受け継がれるという鍵。師匠からもらったのと同じだ。鍵を完成させるためには It 全部で4 it has to be 本必要だと not 聞いた。 tall. That's the す issue. でに手に入ったのは If it prevents 3本 pedestrians from being というこ seen とは and prevents pedestrians from being able to see the street, then it should キ not ー be な音が allowed. 響いて遺跡の明かりが突然消えた。どうなってるんだ。トラップにでもかかっ Basically, ちゃったのか。 unless it's a work ファ vehicle, ントム that's ハンタ that's ー a の different 皆は目 story. をつむってくれ。光のない洞窟の中では何も見えない。ちょっとは見えるけどな。 Paimon, topic has people's immersion. そうだよな。ごめんごめん。暗闇の中、とある足音が聞こえてきた。僕たちの他に誰かいるのか。何も見えないし怖いよ。 But yeah, that's my rant. バレましたか。この声は。声の主の正体はなんと、あなたたちに情報を提供してくれた As a あの pedestrian. 看守だった。どうやらファントムハンターの残した宝物を奪いに来たようだ。なんだ、演出か。ふう。何も見えない状況じゃ戦いようがないし、一旦撤退しようよ。演出なんかじゃない。奴の剣の持ち方、おそらく本物のファントムハンターだ。撤退？そんなの私たちのスタイルじゃないでしょ。見えないのは相手だって同じ。戦うよ。行動決定。
明かりが再びついたと伝えるまで目を開けてはいけない。暗闇の中で戦うこと。You can see me with a... Ah, what the fuck? Nice. No. The first is a good question. How does the front door pass modern safety regulations? Oh boy. Mr. Clean. Yeah, it's also true. No. It's an egg. Basically, the only way to get out is to crack it open, eh? 了解。では戦闘開始。Yeah, makes sense. 悪を見極め影を剣術発動。判定成功。まだ終わらないのかい。 Well, 一体 rip. そろそろ目を開けてもいいかい？ Yeah, 手強い good 相 need 手 the だが trial, exactly. そろそろ決着がつきそうだ。しかし未だ明かりは灯らない。まだ灯らないの？最後の一撃。They probably are. You know, back in the day, my father had a combi, and that one you could still look over, right? It doesn't have to be a mini car. It just has to be not tall. It is not that difficult. どんな状況なの？ Why isn't she answering? ゲームマスター。暖かい炎が再び周囲の壁を照らし、視界が明るくなった。その招か You're れざる客は 190? Yeah, 4 I'm 名の勇敢なファン 179, トムハンター so によって倒され I'm た。 I'm a bit smaller. But also not well, no, I guess it's pretty below average at like nowadays, but still. It is still like there's so many SUVs. Even with 190, you cannot look like over an SUV. It's just not a thing because those cars are like 210 or something. That should be just crazy long. I know. I am well aware. I know. You barely see any SUVs. You see? Good for you. Good for you. In Germany, there's basically no car you can buy that is not an SUV anymore. The city is full of them. I regularly, when I go to work, see a freaking Jeep. There's a woman driving her kid to school in a Jeep, in actual Jeep. And the thing just, you can smell it from I don't know how far away. Oh my god. And the owners drive like idiots? Yeah. Yeah. People can't park. Oh, yeah, don't worry. People can't park here either. What they do instead is they just park on the walkway. I shit you not. During winter, there is a particular spot, and I'm pretty sure it's the same person over and over again, that just parks on the walkway.
And I've seen frost on that car in the morning, so that means that car's been standing there overnight. So it's not just freshly parked. So yeah. And then any 2 parking slots? Mm-hmm. Mm-hmm. Tell me about it. Printers from they can't see the curb. No, you don't understand. There's the street. Then there's the bicycle path. And then there's the walkway. And the car is parking on the walkway entirely. There's the bicycle path. The bicycle path is not blocked whatsoever. It's completely in the middle of the walkway. Good luck doing that here. Yeah. It will be town in an hour. I've thought about reporting that car so many times. The unfortunate part is I would have to pay for the towing truck. So no. But yes, I thought about just paying anyways. Oh yeah, no, I would get the money back if once the person who wants his car back paid. I would get the money back then, but I would have to pay first. I'd have to make a deposit basically. So yeah. やつの目つき負けてからまるで別人みたいだ。え、君はフロリアン？ You know, they care. I mean, I'm pretty sure they would care if their car's gone. And your parents, they're always parking in the curve and no one's doing something even after the... Oh, wow. Yeah, that's also totally not cool. Also, people apparently have no idea that they are not allowed to park on the pedestrian crossing, you know, the Zebrastreifen. I don't know how it's called in English. And also, I'm not entirely sure if you can't park directly before it or directly after it. I think you can't park directly before it, right? But it doesn't matter. It's just cars parked on both sides. Sometimes in the middle of it, it's like, yeah, whatever. It's also an official one, right? It's not like someone just drew a bunch of lines on the ground, but it's just, yeah. If on a busy road, police cars pass by once every hour at least. So good luck doing that stuff. Yeah. 8 o'clock when no one's there instead of 8. Yeah. There's no one is doing anything on my way to work. Like no one. There's no police. You know what? No, that's incorrect. I've seen the Ordnungsamt there. But they only write fines for... Well, they essentially only write fines for just not having your parking permit in the window, essentially. I've not seen them do anything about those cars that are just clearly not allowed, like parking where they're not allowed to park at all. It's weird. They probably are like, too much trouble. They especially love checking during the evening since it's paid parking here during the evening. Oh, okay. I mean, the Netherlands is pretty strict with fines anyways. Are these fines high in Germany? Not as high as on your end, that's for sure. I
don't know. The fines for wrongful parking, I want to say are like what are they? $30. So people don't care. Like people are like, I get caught once in a while. I'll just pay the fine. It's cheaper than you know. しまった。 They're mostly wealthy people as well, so they really don't care. こほん。宝の地図をくれた看守さんじゃないか。名は何という？どうして僕たちを襲った？ 1 in 400? Oh boy, yeah, we need those as well. 価値があるとでも言うのかい？町？平和？そんな全部嘘ですよ。私、このフロリアンはファントムハンターです。代々続いてきたファントムハンターを受け継ぐものなんです。本名を言っちゃってるぞ。いや、もしかして最初から劇中人物の名前を名乗ってたのか。Farina, that's not what's な going らなお on. さら理解に苦しむね。君もファントムハンターならなぜこんなことをする？世の中の人々のために戦うべきじゃないのかい？あなたたちに何がわかるというのですか？今日のファントムハンターに名誉なんてものはないのに。どういう意味？ Yes, they are. 私の剣術は You 父から教わ you ったものです okay, what did you know is whenever this different kind of text box pops up, they are 私を talking 連れて in 森の中で character. 暮らしていました。They are still thinking that they are playing in a D&D campaign. So that's what's going on. Also, I'm looking. Okay, so the fines for wrongful parking are somewhere between 10 and 110 euros. However, those 110 are like seriously are for like more serious offenses, I think. Let's see. Parking without a parking permit is between 20 and 40 euros. Yeah, okay, I was correct. Okay, it's between 20 and 40. Like, yeah. And no, my father was has been in the Netherlands for years, on the weekend, like basically, and during summer he's been there every single time, and he is well aware of the fines and has told us all about it, because you know, Germans and their speed limits or lack thereof, and then you enter the Netherlands. And if you don't react within the first 5 seconds, you are already yeah, exactly. Anyways, circling back, you can tell that our characters are speaking in character in the D&D, and this is not D&D. Like, this Florian is like an actual thing. Driving through at 280? You know what? That's too low. そんな父を待っていたのは何だと思いますか？貧困、苦痛、そして人々に忘れ去られる虚しさ。父の死を悲しむ者さえ誰一人いませんでした。ファントムハンターはかつて人々を救った英雄でしょう。もっと尊敬されてしかるべきなのではありませんか？ファントムハンターが忘れ去られてしまった現状を訴えているのか。こ
このシナリオにはそんなメッセージが込められていたんだね。だからここにあるお宝を独り Yes, 占め and して people not respecting 財産と traffic 名誉を手 lights に入れようと思 are ったの putting か。 everyone at risk. 宝 So のありかを知っていたのに、どうして自分で取りに来なかったんだい？そのためには最後の Yeah. 鍵が必要だったからです。この最後の試練をくぐり抜けられるのは正真正銘のファントムハンタ by ー the way, I'm also for finding pedestrians who ignore red lights. I'm just saying, right? Not that you think I am against, you know, drivers driving their cars. I see so many people just ignore red traffic lights, and the maneuvers cars have to do to avoid pedestrians doing that are oh my god. Oh, you have different, you have another letter? Okay, then it's fine. You know what? Then I'm okay with it. Then it's fine. Okay, no, I thought it was just gonna be 280 for that, and then that's that. しかし私欲のために他人を傷つけることをも厭わないフロリアンは It's kind of getting more and more Wild West here, so you know that's why I'm a 宝物っ bit て一体何なの？ yeah. 鍵も手に入れたことだし、いっそのこと中に入ってみようよ。それは皆の最終決定か。ここまで来て気にならない奴はいないだろ。フロリアンは抑えたから横取りされる心配もないしね。くそ。おとなしくしていろ。じゃあみんなで一緒に扉を開けよう。行動決定だな。Clunin takes out the keys from earlier and walks up to the heavy door. Without anyone noticing, she takes out her own key and joins it with the others to form the final required shape. みんなの視線が注がれる中、100年もの間閉ざされていた扉が開いた。扉がきしんでおぞましい音を立てる。まるで深い眠りから目覚めた巨人があくびをしたかのような音だった。きっとここに隠された秘密も扉と同じくらい重いものなのだろう。開いたぞ。早く入ろうぜ。一体どんなものがあるんだ？ Okay, and since you're already ranting, the latest, of course, Stars, the latest threat are people who drive their electrical scooters on the walkway. Like, why? There's literally a bicycle lane right next to to every walkway. Why do you drive on the walkway where people have to basically dodge you because you cannot brake in time because your scooter is tuned and does freaking 35 kilometers an hour, and you do that on the freaking walkway? Like, why? Out of the way, Paimon. These little electrical scooters, you know, that you can just you know, the ones you can rent nowadays. There's on the side. Yes, the ones you have to stand on, exactly. 僕も見たい。 Okay, we all have starry 冒険の eyes. 一番の醍醐味ってやっぱりお宝を見つけた時だよね。私にも見せて。あれ？石碑が一つと古い武器。 The ones that you have to stand on are banned on a public road in the Netherlands. I can understand. Like, I'm okay with them if you have to drive in the bicycle lane, because that's where they belong, in my opinion. Here in Germany, there's multiple companies that you can just, you can rent them. You have an app, right? You say find the nearest like scooter. You go in there, you unlock it, right? You pay for the distance, you drive with it. There's a whole industry behind it nowadays.
They are considered a motorized vehicle, and code requires a lot of things they don't have, like seat is mandatory. Yeah, they were banned for a while too in Germany, and they made an exception for those things. Like people ignored the ban, and politicians were like, you know what? Like, it wasn't explicitly banned, it just wasn't allowed on the street. And politicians were like, we've got to do something, and they just allowed it, basically. But they need to be limited to 15 kilometers an hour. I think it was 15. And I am pretty sure you are required to drive in the bicycle lane as well. You cannot drive on the walkway. But people do it anyways. And those things, like, it is so easy to flash custom firmware on the controllers of these things. It is so easy. So those thingies, like, they all drive 35 kilometers an hour if you really want to, which is insanely dangerous. But you know, people do it anyways. There's a huge sign that they're illegal on the road. Yeah. Was it only on the actual road? I thought it was bicycle lane. But yeah, it doesn't matter. Nobody cares basically. They drive them on the walkway. So it's like, yeah. I think it was 2 days ago. I had to dodge one on the walkway because that guy came at full speed once again, faster than 15 kilometers an hour. Towards me, and the guy couldn't evade. I came across, like, it was on a turn, right? So I just wanted to turn left and saw the guy and had to basically dodge out of the way because there was no way the guy could either brake or evade, because at that speed with those little wheels you cannot make any large turns or maneuvers. And yeah. They're liable for 100% of the damage by default. Yeah, that's the same here. That's the same here. And if you're not insured either, since they're legal on the road, that's true, yeah. That could get very expensive very fast. But you know, it doesn't matter what happens. If a motorized vehicle hits a pedestrian, the driver of the motorized vehicle is always 100% at fault. That's the same here. You're so screwed. I can imagine. It's mostly younger people too, right? So they either don't have jobs at all or are just starting out. They are just, well, not they. Their parents are just so fucked. これのどこがお宝なんだよ。ただのボロボロの倉庫じゃないか。もしかしてクラブの経費が尽きちゃった？なんだよ。最初は結構没入感があったのに。The issue is something has to happen for them to understand what they are doing. 厚紙で作ったモラでもこれよりマシだぞ。いや、私 I don't want that person, the person to be involved in that to be me, you know? そんな、こんなものがお宝だなんて、こんなものが、いや、ありえません。絶対にありえません。Huh? Oh, it was possessed by a ghost or I see, okay. どうやらこのファントムハンターは相当ショックを受けたようだ。しばらく外で心を落ち着かせてやった方がいいだろう。ファントムハンターの中には宝の秘密に気づいた者もいるようだ。しばらくの間、周辺を探索できる。Oh, we still control her. Interesting.
Are they taking this in-game stuff a bit too far? Oh yeah, good point. Check a constellation. Yep, C3. Yep. Yep. Freaking C3. Mm-hmm. Interesting set of artifacts, though. Like, why? I guess I know why. Because this makes her seem extremely powerful. No, this makes her seem extremely powerful during the short fight. Because you just burst to start with and start dealing damage. Your burst does a ton of damage, and then your additional attack is just it's gonna last for the entire fight essentially, right? And you just hit your skill and deal a ton of damage there. Whimsy is stronger, but you need to already know how to play her properly in order to get the full benefit. This you just press Q and feel strong. Like this you can hit Q and just auto attack. I get what you mean, but I don't think they they probably consider people who have no idea how a kit works. Wait, what? Are they though? Yeah, like this is like isn't this way too much HP? Yours are better. Of course they are. 決闘では様々な敵と戦ってきた。ほとんどの者は敗れ、残りも皆自ら。Your worst character is probably better than my best or something. ないな。A stone tablet that stands there quietly. Well, your worst built character. A stone that stands there quietly. A few people's names and deeds have been inscribed on it. Power has no idea. ウォルト。古びた武器。 Your Nilo is top 61% on Akasha. Well, Nilo is weird because you don't really care about damage with Nilo, right? You just care about HP. Minor Heater is worse than, like, ranked lower than that. She's like top 58 or something. 気分はどうだ？少し良くなったか？これは一体。ここに来るまでの出来事や自分の体に何が起きたか覚えているか？ Yoimiya's top あなたたちをここに誘導して。 Have you actually built her or have you thrown random artifact on her? これのことか？どうして？洞窟に入った時
なんとなく違和感を覚えたから注意して観察していた。もう全部取り外してある。さすがフォンテーヌ最強の決闘代理人。ファントムハンターとしての腕前も全く衰えていないようですね。そちらこそどうなのだ。そろそろここまで誘導した理由を教えてくれてもいいだろう。先ほどのあなたの見事な告白が演技だとは思えなかった。幸い仲間たちはテーブルトークシアターのシナリオだと思い込んでいるようだが、私にもよくわからないんです。まるで心の中に自分以外のものが忍び込んだような、怒りと焦燥に満ちていて、というかあれが自分自身の感情だったのかどうかということさえわからないんです。ファントムハンターや父の不遇を嘆き、その功績が誰にも称えられないことに怒りを抱いていたのは事実です。いつの間にかその怒りは抑えられないほど膨らんでいき、そしてある時ふと父親から聞いたファントムハンターの宝のことを思い出しました。狙いが宝物だけならなぜ爆弾を置く必要がある。あなた自身も埋もれてしまう可能性があったんじゃないのか。You've such a fun Blizzard Slayer. I see. 覚えていません。 Ionia and my Navi actually slipped ファントムハンターを a bit in the 駆逐しろという ranking. People are 何度も聞こえて apparently いた気がするの building です those が、 two characters pretty heavily right now 今 for は some もう reason. その I 声 don't も聞 know. こえなくなりました。聞いた限りそれはおそらくソウルドリンカーの仕業だろう。ソウルドリンカあなたの師匠、いやお父上から聞かなかったか。 No. 数百年前の魔物のことだ。ー。いえ、聞いたことはあります。ただどうしてそれが原因だと。まさかあの封印。封印。うちは Yeah, 代々フ I ァントム was ハンターを 8% 生業 at にし some てきました point. が、同時にある魔物の封印も受け継いできました。常に封印の状態を確認し、定期的に手入れす You るよ were うにと 9% at some point. 父によく言われたものです。それは長きにわたって受け継がれてきた我が一族の最も重要な使命なんだ Well, と。 once again, Nilo doesn't really しかし matter. 父が亡くなってからというもの、 Like, it really 私 doesn't はそ matter れを because おろそ all か you にして care しま about って is いました。 her buff, and you have that. Like, ある日ふと思い出して封印が置いてある地下室まで行ってみたら、その後のことは I could say the same about Nahida, but た Nahida だ is 人 a でし bit かなかった weird ファントムハン because, ターにとって当時 yeah. ソウルドリンカーは相当手強い相手だったのだろ Was う。 it 50? Was it 奴を exact? 倒すほどの力を持たない者 I thought it は was 58 or something. 逆に奴 Nah. に心を侵され惑わされた。だから一部のファントムハンターは解決法として Nah. ひとまずそれを封印することを選んだ。奴は人の心の中の欲望や執念を拡大し、最後には Exactly 宿 50主を操 somehow. るようになると聞いたことがあります。 Ah. どうやら私は腕前もさることながら That 50, by the way, is 心の with 強さも almost まだまだ a だった year ようです worth ね。 of farming artifacts. Just so you know. そういえば3本の鍵をどうやって手に入れたんだ。それぞれの鍵は皆に信頼されるファントムハンターに預けられていたはずだが、一本は父親が持っていたもので、一本は盗んだものです。もう一本はファントムハンターが酒を飲んだ帰り道に奪ったものです。危うくその路地で死ぬところでしたが、あなたの Yeah, you 強さ should put は yellow フォ on ンテーヌ there. 人なら誰でも知っていますし、観察したところ普段の暮らしにも一切の隙がなかった。酒を飲むところも見たことがありません。唯一思いついた方法は、あなたの趣味を利用してここまで誘導し、そういうことだったのか。魔物の狙いはファントムハンターの宝とともにあなたを生き埋めにすることだったんですね。 Shao has 何はともあ the れ best あなた artifact の I シナリオは have 悪くなかった。
period. はあ And he's still pretty, like, he's 自分 equipped の pretty 本当 bad, の気 but 持ちを like 書いた he もの still だ has ったからかもしれ the ません。 best artifact I 父から have. 聞いた伝説英雄かつてのファントムハンターの輝かしい活躍そして They did, そ yeah. の全てが I 忘 didn't れ have 去 to られる like 虚し to さ compile shaders though. それだけじゃない。 After that, わずかではあるが、あなたの心の中にはファントムハンターとしての誇りがまだ残っていた。冗談はやめてくださいあれだけ卑劣なことをしたのです you have to put them in your profile, and then like wait about 5 minutes. だって邪悪な魔法使いなんだろ。あなたが書いた物語の中で人を欺く魔法使いは悪役として登場した。それは奴への反抗心があなたの中にあったからではないか。しかし握った剣を怪我してしまった以上そんな資格なんて目を覚ませフロリアン。最初自分がどう自己紹介したのか思い出すんだ。ファントムハンターが本当に名誉や尊敬のために戦ってきたと思っているのか。ファントムハンターだったというお父上に一体何を教わったんだ。その剣は自分のためじゃ I'm な kind of く expecting his 守るべき人のため reflection に to 握る change, も but のだ。 no. 名 Probably 誉な not. ど取るに足らない。ずっと追いかけてきた宝の正体を目の前にしてもまだわからないか。これこそがファントムハンターが残すべきものなんだ。はいその通りです They don't show top on him? 私はファントムハンターこれからは罪を償うためいえ人々を守るために尽く That's します weird. 罪もきっちり償ってもらうがな。はいもちろんです弁明するつもりはありませんなら今から戻ってこのシナリオを最後まで演じきる。協力してくれ。演じきるでも続きがありません書き終わっていないのか。 Just improvises. あなたたちをここへ呼ぶところで物語は終わっていますそれがこのシナリオを書いた目的でしたのでなら続きを書いてくれ。邪悪な魔法使いを倒しに行くんだ。と言いますとあのソウルドリンカーをそれは今から書けということでしょうか難しいのか。ここまで書けたのだからファントムハンターが邪悪な奴を倒す結末を書くことくらいさほど難し It く doesn't ない have だ to ろ be う。 a happy ending. 私も手伝おう。しかし Can you just お put a 友 link 達の in 皆さん in が the 危 chat 険に real 遭うか quick? もしれません Maybe it's just something Iin desu on ka? your end. 皆腕は確かだ。それに Like the app is 今は broken ま on さ your に end or 皆の something. 力が必要な時だ。でしたら直接そう伝えればいいのではそんな興ざめなやり方はしたくない。それに皆の幻想を守ってやることも大事なことだ。そうだろ。Meet up with the others. Oh yeah, I wanted to check something earlier. The reason why my Yoimiya is ranked a bit higher is because I have way too much attack. And that's still good because it scales really well. But in theory, I need to get rid of some attack and put a bit more on crit damage and elemental mastery. But yeah, primarily I need to get crit damage up. I also have... Actually, no, your defense stuff is pretty low. There was something I have way too much of. But no, it was just... I have some weird defense procs in here and there.
Oh yeah, and I have some flat attack procs as well. Yeah, that's where the stuff is. Nobody likes Sinnoh. That's the answer. This is my Nilo build. I have no idea how she's rated so high. Probably because it must be because I have just so much HP on her, right? Like I have 70k HP. That has to be it. Your Shao is top 93. You have not built Shao though. Okay. You've not really. Yeah. Thank you. Your Raiden is top 23%. Damn. That's pretty nice. I tried. My Raiden is top 60. I have no idea how my Yai got to top 10%, by the way. Nah, I guess I know how. But it's like, it's a mix of Thundering Fury and Gladiator. I need to get her... Golden Troop, but yeah. Yeah, Raiden is just all the crit is from your artifacts, all of it. そのファントムハンターの仲間たちよ。どうか私を許してください。私の犯した罪を許してください。大げさで不自然だ。すみません。先ほどの戦いで戦う皆さんの勇姿を目の当たりにし、私はようやく自分の初心とファントムハンターとしての誇りを取り戻すことができました。なるほど。自分の過ちに気づき、悔い改めるという設定なんだね。実は先ほどの私の行動はあの邪悪な魔法使いの影響を受けたものでした。I think the issue with my Raiden right now is that she's somewhat geared towards triggering Quicken. Because there was some event where I needed that. I might have to like put some other stuff on her. この国に潜む邪悪な魔法使いは人の欲望を増長し、心を操る術に長けています。私は心が弱く、奴の誘惑に負けてしまったのです。もうお前の言葉には騙されないぞ。お前が本当に反省してるって証拠はあるのか？それは実は宝を目にした瞬間、目が覚めたのです。父の教えを思い出して。宝の正体は歴代のファントムハンターの名前と彼らと運命を共にしてきた武器。そうでしょ？え？知っていたのですか？もちろん。テトシアプレイヤーの探索能力、いえ、ファントムハンターの探索能力を甘く見ないでちょうだい。さっき石碑に書かれた内容をざっと読んでみたんだ。No leaderboards yet? Yeah, not enough people have her in her in the exhibition. エストというファントムハンター。彼女は黄金の狩人の意志を受け継いで審判を司った人物だったらしい。そんな厳格な一面とは裏腹に、普段はみんなと一緒に歌ったり踊ったりするのが好きだったと書いてあったよ。へえ、
フリーナと似てるんじゃない？そうかい？なるほど。その線で考えると、このウォルトって名前のファントムハンターは僕と少し似てるかもね。彼は処刑人で、戦闘中に変幻自在にトリックを駆使することで敵の目を欺いたらしい。当時はどんなマジックを使ってたんだろう。それぞれ素敵なストーリーがあったんだな。もし本に記録したら数えきれないほどの伝説や物語が生まれただろうに。なんで誰もあいつらのことを覚えてないんだ？それがファントムハンターたちの選択だったからです。狩るべき魔物が暗闇に現れるならば、彼ら自身も同様に暗闇の中を生きる必要があります。だからファントムハンターたちは名声と富を諦めたのです。となると、おそらくこの石碑はファントムハンターの仲間が残したものなんだろうね。Your Clune is at 98% crit rate, so you have here on a crit damage circle with only attack percent and EM rolls, yet Akasha says you're at a 0% roll value and that the piece is complete garbage. That is correct, yes, because there is no other, like the roll value only affects the substats, right? Yeah. That's kind of funny. Because the piece is basically perfect for you. So, yeah. Attack and EM do not have any roll value for crit-based characters, which he is. So, yeah. But yeah, the at the same time, like you probably also get some roll value from energy recharge, or you would get some roll value from energy recharge. But yeah. It's funny sometimes, for sure. Because you are right, attack percent and EM rolls are the best you can get. It has one base roll of ER on it? Okay, never mind then. Then I don't know. Then it's just literally crit. はい。ファントムハンターは自分の功績を見せびらかすようなことはしません。ただ静かに街を守っているだけで、夜に仲間と一緒に焚き火を囲むとき、誰がよりすごい魔物を倒したのか、些細な自慢話をし合う程度です。この石碑は人々に覚えていてもらうためじゃなく、仲間を忘れないためだったんだね。だからこんなに隠れた場所にあったのか。静かに佇むいくつもの名が刻まれた石碑に、あなたたちは心を揺さぶられた。自分たちが歩む道は決して孤独な道ではない。過去にも、そしてそう遠くない未来にも同じ志を持ち、共に闇夜の中を進んでくれる仲間がいたと教えられた気がした。彼らの精神と名前はこの石碑のように受け継がれていき、末永く世に残り続けることだろう。父さん、道に迷ったら宝を探しに行けというのはこういう意味だったんだね。I've decided to trust you, Florina. I'd like to do an insight check on him. I'd like to do an insight check on him. その真摯な眼差しと口ぶりから、その言葉に偽りはなく、心から発せられたものなのだろうと分かった。Yeah, of course. I expected nothing else. どうか私に罪を償うチャンスを与えてくださいませんか。
王都の民を苦しめる邪悪な魔法使いを倒すために私も参戦させてください。よし、わかった。誰でも過ちを犯す時はある。それをどう正すかが大事さ。うん、僕もそう思う。ところで魔法使いとの戦い方についてフロリアンさんは何か知ってるかい？はい。意識を乗っ取られている間、あいつの心を感じていました。宝のことが思い浮かぶたび、明らかに伝わってきた感情があります。恐怖です。お宝が怖いのか？でも石碑と There 古び must た be 武 a 器 holy 以外 sword 何も here. ないぞ。もしかしてここにある武器の中に何か秘密が隠されてるのかな。ゲームマスター、操作していい？ We need 8. Oh, she just picks out of. Okay. 一見何の変哲もない武器だが、意識を集中するとわずかながら何らかのエネルギーを感じた。無数の魔物を切ってき Every たそれ single らの one of 剣 our は checks so far has been a 長い年 success. 月を経てもなお Just wanna, 鋭く mention 輝い that. ている。まるで共に戦うファントムハンターの到来を待っていたかのように。武器を持っていくべきってことかな。僕はこのエストの武器にしよう。彼女も芸術が好きだったそうだから、きっと僕と気が合うだろう。 Downgrades. いい No. 選択だね。じゃあ僕はウォルトさんの武器にしようかな。 You know what? That's the reason they 彼 are も the 弓 trial 使いだったみたいだ characters. し。Because they get random なんだ weapons か here 奇遇だ now. ね。 And Navia does not, huh? みんな選んでるぞ。俺 Yeah. たちも選ぼうぜ。 Traveler always gets random shit, so that's fine. 武器を握りしめると、そこに宿った意志がひしひしと伝わってきた。長らく受け継がれてきた死をも覚悟して魔物との戦いに臨む意志だ。Yeah, kinda. フロリアンさん、邪悪な魔法使いの隠れ場所を知ってるかい？奴と思考がつながった時、周りの光景が見えました。おそらく王都の教会の中に隠れていると思います。くれぐれも気をつけてください。奴は昼夜魔物と共に過ごし、自身もすでに魔物へとなり果てています。そう簡単に倒すことはできないでしょう。そうなのか？じゃあもっとすごい装備を集めてきた方がいいんじゃないか？万が一負けたらどうするんだよ。それは。いいえ、今こそが絶好のチャンスです。私が奴の支配から抜け出せたおかげで奴は弱っています。回復の時間を与えれば今の居場所から逃げ出してしまうかもしれません。僕もフロリアンさんの意見に賛成だ。この機を逃すわけにはいかない。町の人々は僕たちの助けを待ってるんだ。解決策が見つかったからには早速行動しよう。これ以上先延ばしにしたら事態はもっと悪化するかもしれない。はい、まさに。Taking the initiative, catching an enemy off guard. そう、その通りです。お前らに説得されちゃったぜ。じゃあフロリアンさん、道案内をよろしく。わかりました。ではついてきてください。I'm pretty sure though we could have lost the combat check 芝居までしなきゃいけないなんて。 because we got a buff from winning that one. So that would have been something we could have そう lost. して I'm pretty sure. 王都の平和を脅かす魔法使いを狩ると決心した狩人たちは出発の支度を済ませた。後ろに佇むずっしりした石碑から厳かな眼差しが向けられた気がした。それは信頼する戦友に捧げる悠久の祝福を込めた眼差しであり、あなたたちの凱旋を待つ期待の眼差しでもあるのだろう。So, and then we go all the way down here. Is it actually... Yeah, it's on the ground.
Pum, pum, pum. But yeah, the funny thing about Zhongli is that my Zhongli is apparently top 34%, while he's not even level 90. But it's also, I've just pumped him full with HP, right? That's also the thing he's in, like, whatever. 花と酒を手に景色を堪能しようとしたが、あの頃とはもう違う。This is my Shogun, which yeah. Somehow yours top 8, yeah. it's max HP as well, right? So 55,000 HP. Yeah, you have 6,000 more than me, so that 花 makes と sense. 酒を手に景色を堪能しよう。Hey, you've crit on him. I have 18.2% crit. It's just full HP, nothing else. I care for nothing else. Because I need the shield, nothing. Yeah. 花と酒を手に景色を堪能しようとしたが。But yeah, I need to do something, Raiden. Crit is all from sub rolls. Nice. But yeah, this is pretty bad. Also, why is this an attack goblet? I have no idea what this is. I have no idea why she has this. This needs to be replaced. What? And then on the circlet I fucking 107 elemental mastery. Like, yeah. Which is not terrible, but also like, man. My stuff is weird. Man. Do you like this is weird. I have no idea why she has this. I have no idea. I must have made some weird mistake at some point. I don't know why. I could probably go with this one. I'm unsure if that's actually a lot better though. There was a thing. Yeah, there might be a reason to this, but...やがてあなたたちは教会の近くへとやってきた。周囲に漂う不吉な気配が敵がすぐ近くにいることを示していた。なんか本当にそんな気配がしてきたぞ。一体どうやって演出したんだ？そして決戦の時が来た。さあ行こう。フロリアン、待って。どうしました？外で待っていろ。ソウルドリンカーは一度あなたの意識に侵入したことがある。再び侵入して体を操ることはたやすいはずだ。それに奴の本体に近いところで侵入されれば体にどんな異変が起こるかわからない。だからこそ私は行かなければな Yeah, り the ま top せん。 one average is 119.5 electro damage. もしかして。はい。奴を私の体の中に引き寄せます。Oh no. 危険すぎる。最悪の場合、あなたを殺さないといけない。分かっているのか？十分承知しています。でもそれであなたたちのターゲットも明確になります。奴は操りやすい体から簡単に逃げたりはしないはずですから。
あなたも仲間たちが取りつかれる心配をせずに済みます。クロリンデさん、私と違って Yeah, mine is top あな60. たは強くてまっすぐなファントムハンターです。自分が犯した過ちはきっちり償わせていただきます。というより、そうしないと気が済まないのです。私自身の誇りのためにあなたに決闘を申し込んだと思っていただけませんか。手加減は一切必要ありませんから。わかった。フロリアン、決闘代理人の名のもとに決闘の申し込みを受け入れよう。あなたに敬意を表する。ありがとうございます。さて、本題に入ろうか。ファントムハンターの剣先に震える魔物の集体を再びさらけ出してやろう。Yeah, that's true. I didn't mean to. The hypergroup is. I have no idea how I did that. That's hyper carry? I see. I guess it makes sense in a way. 花火はパッと消えてまうけど、友情は一生もんや。Yours is taser. Yeah, it's probably because of the high attack. Although it's not all that high. Well, it's not that high in the group, but it's probably high compared to. Yeah, that's probably it. It's gotta be because of the goblet. But regardless, what needs to happen with is I need to replace this. I need to get rid of the elemental mastery on her and convert that to crit damage. Technically, I'm above the energy recharge threshold anyways, so this is probably going to do a little bit. This is not great. And then I need to get a proper goblet with electro damage. This deck is even crazier. Nice. I mean, other than this, I have no attack percent. Yeah, this is my only buff to attack. It's just the goblet. This is just 16 flat attack. Yeah, that's it. Wait, you have attack sans on Leiden? Really? Okay. You have more attack than me then. Very, very clearly way more attack than me. Even though I have the freaking goblet. So yeah. Wait, what? 2,800 attack? How? How does that work? No, seriously. How does that work? What? Why can't I copy this? Whatever.
Top 23%. Yeah, I believe that with that much attack. That's attack. That's attack. That's attack. How? You can't tell me that just adding the sands gives you that much. No, it doesn't. There's no way. Nice, your father's nice, yeah. That's insanity. And you still have freaking 270 energy recharge. What? You don't have to rebuild her. No, Pekko has 270 recharge. Yeah, I guess low crit damage. But I guess if you have that much attack, it doesn't really matter. Father has a, like, Pekko has a top 27% vape father, so there's a leaderboard for father. And of course, everyone has a better movie than me. Feels bad, man. It does? It says... That's so weird. Oh, you know what? Yes, no. It says that there. I'm looking at the graph, and the graph says 200 and... Okay, hold on. Come on, display capture. I know you wanna. Okay. That's funny. You can see it now, right? Yeah, it's right here. This is so weird. He's cheating. Yeah. Right. Dead. Yeah, 239 is pretty low. 倒せない魔物などいない。その時、ファントムハンターの宝に秘められた力が手の中に集まり始めた。宝
もしかして。鍵は歴代ファントムハンターの名前よ。でもどうすれば。パイモン、忘れたのかい？僕たちの切り札の技能。 Cooking. 彼らは名乗りも求めないが、 Oh, summon, right. 人々の召喚には必ず応える。ファントムハンターウォルト、変幻自在なマジシャン、幻影両団の処刑人よ、姿を現せ。ファントムハンターエスト、黄金の意志の継承者、暗影両団の審判官よ、僕の召喚に応じよ。ペトロニラ、秩序と正義の守護者、一番敬愛するファントムハンター、親友を助けてくれて、大切な友情を与えてくれてありがとう。お願い、私に力を貸して。 That means she's dead if she pops up though. Oh, just okay. I see. 召喚に応じよ。 Do mind, she inherited the name, right? 魔物が倒され、魔法使いも討伐された。 Wait, that includes passes? その後、 You are right, オ that ートに includes 再び passes. 平和な Yes. 日々が訪れた。心を支配されていた進化たちは、己の犯した過ちを知った。Peko, put her on the field. No, not on, don't have her in the roster, put her on the field. She is pretty cool, yeah, it's 国 true. を救った英雄である彼らの名前を覚えている者もいれば、何も知らず I 生き do 続け agree. る者もいる。これが不穏な影を追いかけ、蹴散らし、狩り尽くすファントムハンタ But I ーの物 don't 語だ。 have the resources to pull 人 for 々 her. の記憶 Well, I にとどまろ do, うと but とどまらなかろうと、彼らはこの町を守 then I り、 won't be able to pull 人 for the 々の暮 Archon, らしを守り for 続 the けている。 Pyro Archon. So, yeah. おしまいかい。素晴らしい結末でしたね。素晴らしいストーリーだったよ。最初はありふれた冒険物語だと思っていたけど、ストーリーが進むにつれ構成や細部にこだわっている感じが伝わってきた。特に最後の決戦のシーンは本当にリアルだった。 That's because it was real. うん、そうだね。宝物庫で手に入れた武器にあんな効 I know, 果が I あるなん won't. て思いもしなかった。そう Like, そう。 I can't. 手に持 I った武器が輝き出した時は know what I 本 need 当 to にびっ do, くりした so よ。でもじっくり観察してみたけど、もう I'm 二度と at 光らなかった exactly 500. あ、 right 武器 now. も小道具だから後で回収するんだろ。ここに置いとくよ。 I'm basically saving all of Kurina-sama. them, all of my pulls 楽しんでいただけ until ましたか？ he's on the banner. 楽しかった。またこういうテトシアをやる時があれば、ぜひ僕も呼んでくれ。 Oh, he, she, もちろ they んです。 are on the banner. I don't know. 僕は先に失礼するね。帰りながら物語の余韻を楽しもうっと。フロリアンが目を覚ましたら代わりによろしく伝えておいてくれ。よっぽど疲れているんだろうな。こんなに眠り込んでしまうなんて。ではそうですね。相当疲れていたのでしょう。みんな、また会おう。もう聞いていいよね。うん、いいと思うよ。一体どういうこと？気づいていたのか。洞窟で目を閉じろって言われたシーンなんて気づかないでいる I 方 mean, が you- 難しいよ。 If I want to go for C2R1, I need 780 pulls to have a guaranteed one, right? So, yeah. I'm at 500. Go figure. 聞きたいところをぐっとこらえたのよ。 Nah, I'm gonna go for all the Archons. I said that before, and I'm going to commit on that to that. And I all like
hopefully I will have enough pulls, and I will have enough pulls left over to also give a go to the support character, because you know there's going to be a support to the Archon. So that one as well. 幻想を壊したくないって気持ちはみんな同じだったみたいだね。一体何の話だ？ Yeah, what's going on? I was just playing along too. No. 相棒気づいてなかったの？ごめん今からでも耳を塞いでて。いや私が塞いであげる。後の祭りだと思うけどね。ってことは、さっきまでの出来事はシナリオじゃなかったってことか？最初から普通のテトシアとは違ったと言った方がいいかな。なんだ、騒がしいな。頭が痛い。おい、早く起きろよ。一体どういうことなんだ？ゆすらないでください。 Never. Well, Zhongli would be... Florian explains the truth to everyone. Would be... おいらの聞き間違いじゃないよな。It's not worth it for me. I'm not playing co-op お enough. 前たちが即席で And I'm not using Genshin, so 嘘 yeah. をつかれたのはムカつくけど、フロリアンの創作力もクロリンでの臨機応変な対応 I'd も much すごか rather った see ぞ。 to our ステージの上で道具を忘れたこと the に気づいて、 true その場で素晴らしい Animal マジッ Archon. クを考えて披露するマジシャンみたいだね。そんな怪しい方持つ子だって分かってたら、 I just hold E. It's fine. とっくに逃げてたかもしれないぞ。恐れるに足りない。クロリンデにとっての恐れるに足りない場面は他の人からしたら度肝を抜かれるほどなんだってば。私は慣れてしまったのかも Oh, I see. クロリンデの毎日ってどれだけ刺激に満ちてるんだよ。 You accidentally press E. I だ don't. からゲーム I マスタ rarely ーを do やって that. る時もいろんなシチュエーションに対応できたんだな。 It happens, but I rarely do that. And yes, I've thought about Kazuha, but let's be honest here. There's not enough primos for me to do that. In theory, if I'm not mistaken, and I don't get terrible luck, I can pull for up to 3 characters a year. Well, a patch cycle. Well, yeah, a major patch. So, depending on the characters that are going to be released in the next major version, after I got the Archon and again the supporting cast, I might say, hey, let's go back to, like, if there's going to be a Kazuha on a banner, I'm just gonna go for it. Right? But that is only after the Archon and supporting character is done. フロリアン、あなたのことだが。弁明するつもりはありません。今すぐ警察隊のところに行って自分の罪を告げ処罰を受けます。私に言わせればあなたはもう十分処罰を受けている。最初こそ理に目がくらんでいたようだが、最終決戦の時あなたは行動をもって自らのファントムハンターとしての資格を証明した。That's just あ how な it たが is. ファントムハンターとしての役目を果たし続けることがこの町のためになるのではないだろうか。しかし無論鍵を持って2人のファントムハンターを訪ね、きちんと謝罪した上で相手の提示した条件にも応じてもらう。はい。しかし他のことについては私との決闘であなたはすでに自分自身の誇りを見せてくれた。では仰せの通りに今から2本の鍵を返しに行ってきます。改めて皆さんにお礼を言わせてください。
私にもう一度チャンスをくれた皆さんの期待を絶対に裏切らないことをファントムハンターの名において誓います。それではまたお In 会い the し end, ま it しょう。 all comes down to how lucky I get with the pulse, right? I'm of course planning for worst case scenario, but anything that's not worst case is primos that we have for the next one, basically. 洞窟の宝はどうするつもりだい？ That's how easy it is. 現状復帰だ。本当にそれでいいのか？町のみんなに解放してファントムハンターのことを知ってもらったりしなくていいのかよ。ああ、それがファントムハンターたちの選んだ道だ。私も同じだ。これからも決闘代理人として役目を果たしていきたいと思っている。ファントムハンターという身分を人々に覚えておいてほしいとは思っていない。魔術師の道とはだいぶ違うけどクロリンデさんの決定には敬意を表するよ。あれ、そういえば最後戦った時武器が光っただろ？演出じゃなかったんなら一体なんで光ったんだ？過去にファントムハンターは武器に魔物を制圧するための術式を施していた。魔物を感知すると光るようになっている。ああ、だからあいつの動きを抑えることができたのね。私本当に召喚が成功したのかと思っちゃった。It was 成功した部分もあると言えるかもしれない。ん？というと？おそらく封印されていたソウルドリンカーは例のファントムハンターたちと同じ時代を生きていたんだろう。皆が名を唱えたファントムハンターたちはかつて奴の同胞を数えきれないほど買った最も勇敢な狩人たちだ。名を聞いた時、奴は明らかにおじけづいていた。名前にはそんな力もあるんだな。ナビア、先ほど召喚した時に唱えていたのは？ああれは私の本心。いや、だからその本心を言ったっておしまいよ。お願い聞き流して。蒸し返さないでよ、恥ずかしい。ありがとう。まああんたと私の仲だしね。その話はおしまい。私先に行くからちゃんとついてきてよね。わあ、逃げちゃったぞ。 She sure did. じゃあ僕もそろそろ失礼するよ。今日は収穫が盛りだくさんだったな。帰ったら素敵な物語をみんなに聞かせてあげないと一晩中語れそうだよ。 See you later. うん、また会おう。旅人、もし誰もあなたの名前を覚えていなくても、誰もあなたの旅のことを語らなくても、 Well, as long as we find our brother, it should be fine, right? たと Technically. え誰一人覚えていてくれなくても仲間と過ごした時間、そして一緒に描く未来に意味がある。いい答えだ。覚えておこう。 What would your answer be, Lorena? 私はMm-hmm. その質問にファントムハンターは答えなかった。今宵の静寂は答えの代わりになるだろうか。That's cheating. Silent Night quest complete and character album. Hold on. Hold on. Oh, it's I see. Okay, we get the we got that. Yeah. And we also get our cook. Nice. I appreciate that. All right, we're gonna spend some some primals. Yeah, no, not yet. Some resin. Talk too much about primals. Real quick.
See if you get the same image. Oh, you did not go for cook then, huh? Yeah, oh, you have to. You have not done it. Yeah, go for medicine inside. See if you get the same image. Probably not. I hope not. 雨描きがたし歌よに花火にふっはあ The real question is where to use medicine then, right? The one instance where, oh well, there's actually two instances, I guess. There's one where you actually encounter the knight, この剣はわかる and then there's one on the battlefield. 股間を 言ってるぜ If you ever get to get, yeah. Nice. Wait, does that mean you can't do it? 行くで Oh, you still have to do Cloud Retainer and Sinnoh 2? Oh boy. I think Cloud Retainer was pretty quick though. So this is that. この剣はわかるかい左右花火にやっおっとやっはあ Okay, I know you don't really care about the normal quests, but I'm surprised you also don't really care about the character quests. チョック歌よ錦となれこの剣はわかるかい言ってるぜ Looks like that was an instant double kill. You've seen them all though? Okay, fair enough. Fair enough. Day 2, okay. I need to work on this, by the way. Those are attack. So that's useless for Nuvi, unfortunately. And while those are kind of nice, we want Hydro, so that doesn't do anything. Let's actually have a look here. Your off piece is your mask right now, which is not too terrible either. Yeah, if anything, you'd have to reroll this one. And the sands. The sands especially. Like, this is not okay. This piece, getting anything better is going to be an impossibility. And this one has a lot of HP on it, so that's also not terrible, I guess. I do have different pieces. So there's this as well, but the 16% HP is just really good on this one. So there's that. I don't think I have any double crits anymore. I checked them all out. Do I have any crit rate plus HP? I think they'd be locked though. Yeah, I don't. I already tried them all. So there's that. Like improving Nuvi is impossible. I need way better shit. Let's see what kind of flaws we have here. You would think
I have some decent ones. But I don't. Why is this locked? What? No, can you not? This one, why is this one not locked? Sure. So I need to work on the filters, evidently. Alright. See what this does. I have a bad feeling about this. Okay, crit rate, good. Sure. Okay, good. Let's go ahead and go to here so we can throw in. That's a double crit. That's a double crit. Why are these not locked? I'm gonna throw this in. This one, this one. This one we can lock immediately. Oh, we are down here in the lock again. God damn it. Don't scroll me down there. Should have selected a different one in the meantime. This one can go. Nah. No. And this one maybe. That's just its defense on there. HP. Not on this set. This one has double crits. Maybe I should hold off just a moment. This one... No, that's gone for sure. That's not gone. I should throw these, but hey, whatever. No. I mean, that's a goblet with attack. This is double crit though, I can't. Okay. So there's that. Let's see. 3 more slots. I just sent this. Alright. Just a bit more. Let's see. There's also stuff up here. Elemental mastery on this set. No. This is defense, but nothing else. So whatever. This one I keep. HP on this set, I really don't care. And attack is basically the same. Whatever. That's the big fat no. This one has defense, energy recharge. I'm gonna keep this just in case. This one has defense on it. This one too. Defense and energy recharge is essentially what I want. I will also keep some crit stuff, but yeah. Okay. So we got the HP base roll and we got 1 roll into elemental mastery. The rest all landed in crits. All right. Meh. Meh. Okay. Be gone.
That's some crit there, you'd think so. And I'm not gonna say no. But... I don't think this is going to be a huge upgrade. If at all. Yeah, it's not. So... Through the enhance menu? I have no idea what you're talking about. But it doesn't really matter, like it's not really hard to compare this. Yeah, that's not a thing. So, let's forget about that. Yeah. This is, yeah, this is 3 rolls on crit, right? And this is 4 rolls on crit, basically. That means this has 5 rolls on crit, sure, okay, and this has 3. So this definitely has more crit rolls. But we would also lose our base energy recharge, and we lose a roll into attack, which the roll into crit is of course superior. So this should give us an upgrade. However so slight that is. You know what? I'll do this. I'll keep this one equipped. Actually, I'm not sure. Have I put her on the profile page? I have not done that yet. Time to do that. Okay. In the meantime, while stuff is refreshing, we can look at some other artifacts I have lying around. So, this one has 2 rolls. Is that 2 rolls into attack? Like if it starts out as a low attack? No, right? This is just 1 high roll into attack percent. But I also don't have any lying... Wait, why do I have this one here? Even more rate, but the problem is going to be... It's too much rate overall, right? The weapon has... Wait a second. Something's not right. Didn't I equip... this on you? Oh, I never committed that. Oh. Alright, that's why.
Okay. In that case, now we most definitely need more crit rate. You have a not non-leveled sense? Oh. That would explain things. And okay, a circlet needs to be like, you need a better circlet. It's just the roll, like this is just crit dodge all over the place. Okay, let's have a look at what we can do for sands. Because this sands has basically nothing. 5%, well, 6% energy recharge, right? It's like, yeah, whatever. This one is kind of meh. Also energy, elemental mastery. What am I doing? Where is attack? So this one has crit rates. This one has both, but no energy recharge. This one's rate and good start on recharge, so that's nice. That's defense, unfortunately. This one could, in theory, roll crit damage on it. That'd be pretty amazing. So I say let's give this a try. Healing. This is no. This is no. I leave this just in case. This has nothing we want. Neither does this. This feels such a waste to roll these, but yeah. This one we roll. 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 This one's good. And this one we roll as well. Then we have HP. Nothing though. Geo double crit. That's a save. This is attack. That is a go. Crit electro. Hydro nothing. Dendro. Elemental mastery though. Defense. Crit attack. I'll just keep this just in case. Elemental mastery and okay. Hydro and nothing. Defense and recharge. Okay. How much crit do I even want for her? I should probably fix that first. Even with the stupid, it's because, oh no, she got passed with the other sword. She's still at 57% apparently. That's funny. How much energy recharge does she want? Not that much. Okay, so I shouldn't worry too much about energy recharge then, huh? That's interesting. But I guess it makes sense because we do hit with electro a lot and can trigger reactions and generate particles. So we should really, really, really focus more on just crits. Okay. In that case, where was the double crit thingy? There's one over here. Was this the only one? It might have been. I think it is. That's defense.
These for elemental mastery. Yeah, okay. So it's this one. Why are you not locked? Okay, what do we have here? This one is a no. This one can go. Same for this, you know. No, they're rare. No. This one's gone. This one's gone. This one's not gone. Neither's this one. You're gone. This one could be good for like some sort of reaction stuff. Energy recharge and elemental mastery is always nice for that. That's a nice combo. But usually I don't know. It's kind of rough. Okay, we have crit rates. So circlet wise, we have something in theory. And I think these are all... No, they are not all fodder. All non-fodder. Most of them are though. Okay. So we have a nice plum here. And another one. Okay, that one's good. I should probably just throw at least this one, because this one, yeah, no. Has nothing else. These have energy recharge on it. Elemental mastery, great attack, that's pretty good. This one's also pretty good. This one has energy recharge. And crit. Same here. These are all... nope, this is double crit. Okay. HP, yeah, that's fine. This one's not good. This one's not good. Neither is this one. That one has some crits. Electro and crits. Okay. Double crit there. I should just throw those as well. Never gonna use these. Well, I should never say never, I guess. Okay. Now we can cull here. So this one's gone. Without crit, these are completely useless. Okay, so... Unfortunately, we missed one here. We got a flat attack, but we also hit crit damage. That's kind of nice. Do we have like losers in here? I should have done that earlier. What about 16? This one dropped nothing in anything we wanted. Great, so this can just go. Oh no, there's one proc in crit rate, I guess, but the rest got 2 HP percent. Yeah, we can get that, like just use it as fodder. This one is also not that great. And then we need one more level. Let's see. Yeah, this one's gone. Okay, that's it.
Okay, we got another proc into attack, into flat attack. That's annoying, but we also hit rate and damage. That means we got what? 2 procs in damage and 1 proc in rate. 2 procs in attack. Ah. But hey, this is still loads better than what we had just now. Especially because this is actually leveled. So yeah, it does mean we lose, but that's fine. That looks like the second pretty good artifact to you. You mean this one or the other one? My issue is I'm shedding too much energy recharge. Now, actually. So I have trouble equipping the other one. Yeah. In front of the Thundering Fury domain at night is where this plays. Yep. I found that interesting as well last time I was here. It's like, this is weird, but okay, I'll take it. Yep, I know. It just, while we were in the domain, popped. Well, in the domain. Yeah, like between going to the domain and now. Yeah. That means multiple things. That means that this one's also ready. Because I always do them together, obviously. Bum, bum, bum. Oh, come on. Bum, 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 bum. But yeah, I guess now I'm once again in the situation where Kuching now needs I need some pretty nutty artifacts to not get wrecked on energy recharge. This, oh yeah, this needs to okay, this needs to be replaced. Yeah, gotcha. This was one of the things. We actually also had something lying around potentially. Even this one is already, well, no, it's not, because this one has attack % on it. So the hit on, yeah, this is not good. This is too much energy recharge as well. Listen to me saying this. This is too much energy recharge. Don't hear that very often coming from me. But we had some
I think this was the promising one, but also no energy recharge on it. Let's see. You need a lot? Yeah, according to the net, you don't need a lot. According to the net, you need like 7%. Which I find interesting because I would have thought I need more. But okay. But yeah, you pair with Fischl, I guess, and then it's just like whatever. Can try rolling this, but I don't know. I really don't. Let's see what we can do on the feather side. This is oh yeah, this is locked because of the elemental mastery combo, right? These are all because of that. This one's a God damn it, this is really nice, but I'm really looking for something with my energy recharge. This one's pretty good too. This one too. Yeah, this would be a candidate, I guess. Depending on the oh, this one. Oh, there this if this one just rolls crit rate as well, then of course I'm not gonna be that lucky, but yeah. Oh, if this one rolls energy recharge. Yeah, we have some. Okay, I'm just gonna. Yeah, we'll see. Scroll down here. There were some 20s that kinda weren't all that great. Yeah, this for example absolutely sucks. Well, it does have, but whatever. This is 18. I'm just gonna send this. Come on. Let's just do it. I might have. No, I have not completely vetted this yet. But I think I wanna keep a few more for to just roll. Yeah, back here, that's just the stuff I don't feel comfortable with rolling in right this instance. Basically, okay. That's a goner, that's a goner. That's a goner, and that's a goner. All right. I know. I have, but no. Not gonna use it. It's so much artifact experience. I'm well aware. You don't have to tell me. Hydro damage with basically nothing else on it. Yeah, be gone.
HP. Yeah, this one's gone. Double crit though. Attack, single crit, that one's gone. This one's gone. So is this one. And this one. And then I think we get to the stuff I'd rather not. Yeah. See, do we have something on the flowers for? Yeah, that can go. Okay, yeah, no, that can definitely go. Energy recharge, nothing else. Be gone. And now we have a ton of double crit stuff, right? Basically. Or equivalent. For elemental mastery. This one can go. Okay, send it. So this is worse in terms of straight up damage, although it does have flat attack, so the drop there is not too hard, but we get a lot of energy recharge in. This might be important. I think I'll just use this one. Because it's gonna make life so much easier for a very minor amount drop in damage. Our crit rate is still absolutely atrocious though. Compared to, well, no, it is, period. I am not happy with that at all. So I need to keep trying to get the, get a nice flower with rate, for example. Well, feather, also flower. That's doesn't change anything. Now, actually, we just got some rate, right? We just got some rate, so we'll drop a bit more attack. But we'll get our rate up. Okay, this is a bit better. I'm not sure about the 2000 attack though. Okay. Well then. I guess this is what it's gonna be, huh? For a while. Now the big question is, do I call this
Good, because I don't want to. But if I keep farming I mean, this needs to improve. Mostly on the attack at this point, huh? It's gonna be annoying. But arguably, I guess this is now usable. That's the other part, right? This is now usable. Because my worries are the theater. So what I could be doing now is I either go back to the farm for Yunjin. Yeah, it's not ideal. I still like she needs more stats on the main stuff, right? Attack, rate, and preferably damage, but mostly attack and rate. I do have Miss Splitter on her, which is her best in slot. Yeah, but I happen to have one. I have two actually. So yeah, how? There was a weapon banner. I have no idea what weapon I wanted at the time, but I got this one as well. Why this is her best in slot? Well, you get more elemental damage bonus. And it's got crit damage and high base attack. And if it's not, it's definitely the best weapon I have for her. So yeah. Why do I have it? Yeah, it was on the I missed a roll on the weapon banner, and I got this. I got two of them actually. I forgot which one it was. It was, I want to say, fairly recent actually. But I couldn't tell you when. Yeah, this one is now better than yours, but only because your Ayaka is in possession of your Misplitter, isn't it? Also, you still have Constellation 6. I'm only at C5. Don't forget that. I don't have this one. And that's now been stolen by... I see. Okay, yeah. But yeah, no, I'm okay with this, and I think I should focus now either on Yunjin again, because the issue with Yunjin is she does not have enough energy recharge here. She needs like what? I think 230% energy recharge or something stupid like that. Like insane amounts of energy recharge essentially. Or I say fuck it and we farm the
Golden Troop domain again. That's why you got Clarin, because you don't want to play. Yeah, okay, I get that. The issue is though, I already have her. I have pretty high constellation, so it'll be a waste to pull her just for that. Man, Clarin is pretty cool. I really like. I kind of really wanna. But at the same time, I know I can't. I can't afford it. I can use alchemy table to. I don't. I use all the things I have for experience, basically. So that's not gonna fly. It's either or. The thing is, unless I get Yunjin to like 230, well, at least 215, but 230 energy recharge, I am not going to replace Zhongli in the Yoimiya team. And it'd be nice if I could remove him from that team and then put him on the Navia team for the serious stuff, if we have to have multiple groups, that is. But yeah, the Golden Troop one is definitely easier upgrades and more characters would benefit from it, right? There's Fischl. I also need to work on getting Miko a good set. Then there's the Nuvi issue, god damn it. And there's also Farina. You don't recommend that, but again, the theater changes things. Theater changes a lot of things and how I am basically allowed to form my teams. So it's also just for that. It's not for like actually playing on the overworld, but it's for that specifically. When you have to have multiple teams. Is there stuff that's in dire need of help before the release? I have no idea what you mean. For this release, there is. What do we have again? We have. Isn't it Pyro, Electro, and Anemo? This one? I know it's Electro. I think it was Pyro, Electro, Anemo. I might be mistaken on the Pyro. Let me see. I know it's Electro Anemo for sure. Imaginarium Theater, here we go. It is Pyro Electro Anemo, yeah. That's what it is. I'm not too concerned about Anemo because it's mostly gonna be support either. I know. I don't need that for now. The thing is, I had plans to farm for Kuching more, but she seems pretty decent right now. My Fischl is, I mean, she's kind of a bit all over the place with the elemental mastery, but she's also not. I mean, I guess she needs help. Yo, it's Yo-Yo, what's up? How's it going? It's been a while. We are currently doing some character re-equipping and discussion for the Imaginarium Theater, like what work I need to do. What am I going to play with if there's no danger? I am not entirely sure.
It's gonna be mono electro, I guess. You're terrified for the new things, for the new thing. Your builds are crap. Yeah, I have some, like, I have characters that are decently built, but they are Hydro mostly. Hydro and Geo. So it's like, yeah, can't use them. I need to gear. Oh god, yeah. Yeah, you are the only one not droid at all because your characters are actually good. Pyro and Cryo for you. I mean, Pyro is on the theater, right? The do you want to know what the elements are the first time around, or do you already know? Or you don't? Do you not care? You think you know? Okay, yeah, it's Pyro, Electro, and Animo that we get. So with Pyro, you already have something there, and Animo is like, I mean, you probably have an Animo character somewhat. Yeah, and like if it's overworld difficulty, we'll see. I think I'll get away with Shao. My Kazuha sucks ass as far as I remember. That is accurate, but actually no, I have 877 elemental mastery. But yeah, Kazuha is gonna be in there as well for sure. You're not right, you haven't even checked the preview for it. It's random which you get, that's why you have to select 12. You mean 16, right? You have to select 16, Aerok, not 12. Sorry, 18 even. 18. So yeah. $18. You went on your Genshin and forgot you were friends. Yep. We are indeed. You'd focus on off-field support all the way. Yeah. I guess what I really need to do is I need to I mean, this is fine. This is fine. I will probably just level the crows to 90. But you like seeing pretty characters? That's a very valid argument. Any of the new ones? Well, it kind of depends, right? If you're talking Fontaine, then yeah, I have Farina, I have Nuvi, and I have Navia. Those are gonna be my Fontainian characters, and the next time I pull again is gonna be when the new Archon is on the banner, so that's gonna be a while. No. Like Clun is really is really awesome. I would pull for her, but I don't have the resources for it. You got Sethos first pull. Oh boy, nice. Congrats, man. That's good. Navia's awesome. Navia's amazing. I was like, I really like the character. I don't know if I should pull. Then Eric was like, just pull, do it. And I did, and I lucked out on my pull so hard. Okay, let's count.
1, 2, 3, 4, I guess 5, 6, 7. Not 8, 9, 10. Yeah, I'm fucked. I need to double my characters. Never mind. I think you have all of them, Erog. You might have all of them. You really want Clarinda, though? I can understand. I can understand that. よし。 You skip Jiri for, well, there's someone in chat that is pretty would argue with you that was not worth it. Seep. Does Zhang Yun count as a Fontaine character? No. No, she does not. よし。 I guess there's Jean, so that's 11. But I still need... Oh, you skipped Rio. Right, yeah. I still need 7 characters. Where do I get that from? You got away with 1. Yeah, so someone went full whale mode and got C6 Jiri. Yeah. That happened. But hey. And she's good, exactly. If you're happy with it, then there's absolutely nothing I will say against that. Have I even built you? The answer is no. I just made sure you have some energy recharge to try you out. Oh yeah, I can confirm. His Jiri is just insane. You have energy for days when you play. Oh my god. One only really tried for was Liney. Pulled him first day and lucky with his weapon. Nice. I couldn't really warm up with Liney. I really couldn't warm up, so it's like, eh. Yeah, you are not equipped properly. Basically. So fuck. Essentially, that's what I can say here. Surprisingly enough, I have actually equipped you. Okay. So I guess that counts as well. That means 6 more characters. Like, this is not great, but usable. You're level 60 Deluxe sat in the corner. Yeah.
Also, you somehow got C6, GG, and Mona. Damn. I've been lucky to dodge a lot of GGs, I will say. I have C4 dialogue. I have C5 Kuching. I have C1 Jean. I have a C3 Chi-Chi. I have a C2 Mona. And where are you? I have I have a C2 Tinari somehow. Oh yeah, and a C1 there. Chichi was your first 5-star? My first 5-star was Mona. I pulled on the Venti banner because, you know, back in 1.0 when you did not have the Anemo accessory that lets you jump higher, Venti's movement tech was actually really great, and I got Mona instead. Yeah, C2 Child, right. C2 Raiden, yeah, I don't have C2 Raiden. That's a big miss. I need to fix that. And C1 Wanderer. You're curious what they're going to do with Venti. Are they going to do something with Venti? I do have Venti, but I don't think this Venti is built at all. Actually, you have crit damage. So I tried. You got Cushing on the beginner banner? Oh my god, you... Wow. Then you got her again from the Venti banner. You nearly quit. Venti basically prevents Hoyo from doing big floors with small enemies. That's true, yeah. Kinda. Because if they do that, you just use Venti and all the enemies get sucked in and just die. Yeah. You infused you swirl pyro with him and just everything is just dead. And the next character they are releasing is going to really want big floors with a ton of enemies. So they're releasing Venti 2, is that right? I guess I could have sent Venti to 90 as well. You want C1 Venti? What is this C1 actually? C1? You want C1 Venti? Get C2. You can tell you have it. Yeah, okay, that's fair enough. Fair enough, fair enough, fair enough. I mean, there's nothing you can say against that, right? You just want more because the character. You like the character. That's, yeah. Weapons. That's why I wanted to actually switch. Right. You know, yeah, getting this bow, that's just... Yeah, no, again, I get that. That's basically Yoimiya for me, right? Like, Yoimiya is my comfort character.
Just this is my comfort team. It's just so comfy to just play. And this is the evolved version of my initial team. I know I'm a bit biased in that regard, but yeah, this here is my, like, this is what I played most of 1.x with. This team right here. It got me through so much shit, including a lot of the like early Abyss floors. It's basically what Shiro is for you, yeah. You have 2 slime plushies? Nice. Yeah, I actually got him on the second banner. Again, the first banner, I got Mona on full 90, and I didn't get far after that. So actually no, I think I got to pull 80 and I didn't get him. And then I was out of primos and I was out of time as well to get more primos. So yeah, kind of unfortunate. So no airstream, jet stream for me to skip some stupid puzzles in Mondstadt and Liu, but hey, it's fine. So what does that mean though? So yeah, that it means I gotta do a few boss runs on that. Okay. I also wanna 90 Sucrose, but I just need to level her. Yes. Thank you for letting me know. We did that a few minutes ago. Yeah. I have my Transformer and the Crystal Fly Trap synced up. So that's why whenever there's a notification here, I know to use both. So yeah, Dalek is basically set to go as well, which is kind of nice, and I completely forgot that I had him set up. So there's that. Anyone else? Not up here. For Kujosara, I would have to farm, get better artifacts. And the same can be said about Baidu, yeah, for sure. You have 1.3k apples. You have Farina build as a healer? To be fair, she heals fairly well even on a DPS build, so I don't see the reason why I'd want to do that. I don't know about Toma. I think Toma is has just stuff. Yeah, Toma is just set up so I can use his burst basically on cooldown.
You could fill the last spots with trial or friend characters, right? I need 6 more characters. And there's overlap. So no, I can't. I'd still need 3 more characters. It's Pyro, Electro, and Animo. Yeah, I would use a friend character that's not on the tryout. Specifically. Because it's at that point, it's really just I don't have enough characters to basically start the thing. I cannot because she's not Pyro, Electro, or Animo. Otherwise, yes, I would probably do that. The friend character ignores the element rule. Oh wow. Oh my god. Alright, hold up. Really? No, you need 18. Hard mode, battles 8. You must select 18 characters to participate in the challenge. Character has reached level 70. You can invite 1 supporting cast character. Yes, it is 18 including the trials. That is correct. But I already have Cookie and Toma. My Cookie is also built. So, you know, I already countered her. So I can't counter again. The trial Toma really depends on what it's doing. Because, once again, this is stupid, but this is... Wait, didn't you... What did you scale with again? Was it HP? Because in that case, it's HP, yeah. So, I do have stuff for him. Yeah, that makes sense. To just constantly be able to burst. So I'd probably go with that one as well. So that one doesn't count either. There's a Clorinda on the trial, so I will be using her. And there's also Father on the trial. So yeah. Now I have not built Farzan, which is probably something I should remedy. I have no idea how to build her though, but yeah. Because Farzan I could put together in a team, or I should put together in a team with Shao. I have no idea how to build her though. Not gonna lie. You just gave her elemental recharge. That is not a bad idea. Probably EREM, huh? Do I have C6? I sure do. Then just DR. Nothing else?
Oh yeah, no, again. Put her on a team with Shao. That was the idea. Now, it's gonna be random, of course, but you gotta roll the dice, right? And then a bonus artifact set. You see lots of resets incoming. Me too. Because I will probably fill up some slots with characters that are not built at all. Just to be able to, you know, get in. Oh, it's gonna be... Yeah. Well, I guess there's also Wanderer as a trial character, so... There's a chance we'll just barely get 18 characters together. Can panic after you fail. Yeah, I wanna like preempt the fuck I can't proceed kind of stage already, right? Since the characters you'll be able to use are random, I can't really like say, okay, I'm gonna go with this build, this build, this build, but I need to have characters that just I can use. Right? So I at least have to have characters that I can pick and can in theory just throw together and you again do something with. As you just noticed, I didn't even have like I'm gonna struggle getting 18 characters together. That's my main concern, just getting the required amount of characters usable. You say that. I doubt it. But yeah, it's time to just level up some characters. I guess my next resin is gonna go to the animal hypostasis, and I can craft this. That shouldn't be a problem, but we'll also probably get some in the process. Fortunately, I already have enough Cecilias, and this you can craft as well, so I'm not concerned at all. We just have to do a couple of bouts with this thing to just ascend Venti. Get some more stats on him, just in case. Again, Kazuha's fine. I'm not sure about Jean. Like, I could put her in. Probably should. Yeah, exactly. I'm gonna level to Crows to 90. She's already ascended, so... Vibes in DPS, Venti. Nice. You take Gino of Hazan? Well, I need to have both in there. Like, Jean is just... Jean is set up for just healing. She's just pure healing. I used her in the Abyss when they had the Rift Hounds in the Abyss, right? And she did an amazing job there. You'd take Jean over Janyan. I haven't even leveled her.
Level 20, yeah. Understandable though. Guess what's coming back into the abyss? Yep, of course. Fortunately, Nuvilet doesn't care. But yeah. Ook. Yeah. we'll make something happen. Like I'm not too concerned about Rift Hounds anymore. It's gonna be fine. Hopefully. Maybe. I don't know. Like, Rift Hounds in the Abyss were what kind of forced me to think more about healers, which was the reason why they invented Rift Hounds in the first place, to do something about the shield meta. But now we have characters that heal themselves. It's like, okay, Rift Hounds, whatever. You just gotta get through your rotation fast enough. So yeah, I'm not too concerned. They're still damn annoying. Fair, but again, they're no longer that big of a problem. They can be dealt with. It's fine. It's fine. It's fine. I don't know if I should consider Lynette as well. I have no consolation for Lynette, but if I need a character, I guess she would be in as well, huh? You take Lynette over Farazan. God damn it, Eric. You take everyone over our Farazan, huh? Yeah. I know. Because she can swirl, I get that. But as you can also see, she's not built at all. And even the things I put on her are... Yeah. You know what? The pieces are actually not bad. At all. This one kinda sucks here, but... So there's that. Okay. I can make that work, yeah. And then I've got a... Yeah. And then I gotta give her a better sword. Wait, Favonius? You hate farming for materials? It's part of the game. Problem is I only have one Favonius. I could take Farazan if we had 18 animals. Fair. Fair. Go with a second. I only have one. It's not about building, not being able to build. Like, I only have one. I don't have any unleveled. I only have this one. I have tons, and I mean tons of sacrificial. I only have one Favonius. Yeah, Sex Sword is pretty mad depending on the character. Sex Sword is still pretty good on Jin, but yeah, that's it.
I don't know. Oh my god. Not again. Should have kept it on refinement 4 and built a second. You're not wrong. You are not wrong. I mean, I could remove the Favonius sword from Jean, but I don't know. Like, Jean on sack doesn't do shit. The composed is useless on her. So is that. Give her the pipe. You know what? You have a smiley face there, but yeah, give Jean the pipe, exactly. That's what Pico suggested here. I can do that. No problem. Good thing I did the fishing stuff last week. Or was it this week? I don't know. I forgot. But yeah. Within the last 2 weeks. No, on Lynette, that doesn't make any sense, does it? Because Lynette is going to generate particles. Hey Mozzie, what's up? How's it going? Speaking of, oh my god, it's Cat Gardens. It's way past midnight already. Yeah, good thing you have a day off tomorrow. I don't. Okay, but yeah, stuff to do. Who has our beef Wellington? Exactly, Mozzie. Who has our beef Wellington? Come on. We need food here. Didn't have all that much today. But yeah, stuff to do. Ascend Venti. Level Venti. Deal with Lynette and Sucrose. And go from there. Oh boy. You need crit. You need crit rate. Alright, yeah, that's is this? Yeah, this is crit damage. We can make something work. Yeah, at least we have enough to do this month. That is very true. I actually don't play any other games during the week, no. I don't have time for that. Alright, so. You've got homework. Unfortunately, there's no new event yet, is there? When does the next actual... You know what? Let me just do that. Event start. Here we go. That one starts at this point today.
Okay, in that case, let's do this. We'll come back later today at this point. F? No, not F. We'll start with the events and also start working on Ascending Venti, right? We'll be fighting a certain boss a couple of times and start on working, just getting those characters up in general. Obviously I'm not gonna do the leveling stuff immediately because I can combine that with the battle pass weekly, but that's gonna get done. Like I'm just gonna let 91 character a week, right? Yeah, we'll start working on that tomorrow. For now though, I wish you all a good day, good evening, or good night, depending where you are. Do stay awesome. Well, I said tomorrow. I will see you next time, which is tomorrow depending on where you are. It's not tomorrow for me. Have a good night. Bye bye.